បន្តទៅទៀត Venerable Seth Pisal ចម្រើនពរលោកគ្រូអាត្មាភាពសូមឲ្យលោកគ្រូជួយបកស្រាយសំណួរដូចខាងក្រោមសូមជួយបកស្រាយឲ្យបានលម្អិតផងតើអរិយបុគ្គលមានប៉ុន្មានថ្នាក់ថ្នាក់អ្វីខ្លះតើថ្នាក់នីមួយនីមួយលះធัวអ្វីខ្លះតើយើងអាចសម្គាល់អរិយបុគ្គលបានតាមរយៈណាគណនាទាំងអរិយបុគ្គលបើយើងរាប់ជាបុគ្គលតែម្ដងមាន4ណាមានសោតាបន្នបុគ្គលមានសកទាគាមីបុគ្គលអនាគាមីបុគ្គលនិងអរហត្តបុគ្គលឬយើងហៅថាព្រះអរហន្តហ្នឹងតែយើងនិយាយពិស្ដាមាន8មានមគ្គផលអីចឹងទៅប៉ុន្តែជាបុគ្គលយើងនិយាយ4ចុះបើយើងធ្លាប់សិក្សាអភិធម្មងាយហ្មងតែងាយយើងគិតនៅក្នុងអកុសលចិត្ត12អកុសលចិត្ត12ហ្នឹងគឺសោតាបន្នបុគ្គលលោកលះបាន5ដួងអញ្ចឹងទេលះហ្នឹងគឺលះនៅក្នុងសោតាបត្តមគ្គចិត្តហ្នឹងសោតាបត្តមគ្គចិត្តដែលកើតឡើងហ្នឹងលះអកុសលចិត្ត5ដួងហ្នឹងដោយសមុច្ឆេទនៅក្នុងលោភៈមូលចិត្ត8ហ្នឹងលះបាន4ដែលមានឈ្មោះថាទិដ្ឋកតសម្បយុត្តទិដ្ឋកតសម្បយុត្តទៅចិត្ត4ដួងហ្នឹងគឺជាចិត្តដែលប្រកបដោយទិដ្ឋមិឆាទិដ្ឋទាំងអស់ទោះជាសកាយទិដ្ឋក្តីនិយតមិឆាទិដ្ឋក្តីសសតៈឧឆេតៈអីទាំងអស់ទិដ្ឋផ្សេងផ្សេងហ្នឹងលោកលះដាច់ជាសមុច្ឆេទដែលទិដ្ឋហ្នឹងវាកើតនៅក្នុងទិដ្ឋកតសម្បយុត្តចិត្ត4ដួងហើយនឹងលះនៅមោហវិជ្ជកិច្ឆាសម្បយុត្តចិត្ត1ដួងទៀតដែលជាចិត្តសង្ស័យនៅក្នុងគុណបរតនត្រៃឬក៏សិក្សាសង្ស័យក្នុងខន្ធធាតុអាយតនៈអតីតអនាគតបច្ចុប្បន្នឬក៏សក្តីសង្ស័យនៅក្នុងមគ្គបដិបត្តិអីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងគឺមិនមាននៅក្នុងប្រតិយរបស់ព្រះសោតាបានទៀតទេពីព្រោះលោកបានពាល់ត្រូវនៅសច្ចធម៌ដោយផ្ទាល់ហើយឬថាបដិច្ចសមុប្បាទនឹងលោកបានពាល់ត្រូវដោយផ្ទាល់ហើយមិនមានអ្វីមកបំផន់លោកមកបង្វែរលោកឲ្យងាកចេញអំពីបរតនត្រ័យទេហើយបើនិយាយពីសិលវិញនឹងក៏លែងដាច់ដែរសិលជាបព្វជិតក៏ដោយសិលជាក្រហស្ថក៏ដោយមិនមានអ្វីសូម្បីតែដល់ជីវិតនឹងឲ្យលោកដាច់សិលអត់មានទេហ្នឹងហើយបើមិនថាលោកនៅមានលោភៈមូលចិត្ត4ដួងទៀតនៅមានសេចក្តីត្រេកអរនៅក្នុងកាមគុណប្រុសស្រីអីធម្មតាក៏ពិតមែនប៉ុន្តែឲ្យដាច់សិលអត់ទេហ្នឹងបើថាសិលគឺជាសិលដែលឡែងដាច់ហ្នឹងគួរឲ្យជ្រះថ្លាខ្លាំងណាទោះបីជាហេតុការត្រូវបាត់បង់ទ្រព្យសម្បត្តិត្រូវខូចកិត្តិយសត្រូវដាច់អវយវៈត្រូវអស់ជីវិតទៅទៀតក៏ដោយក៏លោកមិនដាច់សិលដែរសំខាន់គឺនិច្ចសិលហ្នឹងតែម្ដងហ្នឹងហើយហើយមួយយ៉ាងទៀតអកតេធัวក៏លោកអត់មានដែរណាអកតេធัว4ហ្នឹងក៏លោកអត់មានដែរអញ្ចឹងហើយសកតាមិនបានលះអីឲ្យដាច់ទេនៅក្នុងអកុសលចិត្ត12ហ្នឹងនៅសល់សម្រាប់សោតាលោកនៅសល់7ដួងទៀតហ្នឹងតែមិនក្រោតក្រៀតដោយពុទ្ធជនទេហ្នឹងហើយហើយដល់ទៅសកតាលោកមិនបានលះផ្ដាច់មួយណាឲ្យឈឹងទេក៏ប៉ុន្តែធ្វើឲ្យកិលេសដែលនៅសល់ហ្នឹងអកុសលចិត្តដែលនៅសល់ហ្នឹងស្រាលស្ដើងជាងសោតាយេត្រង់ណាស់ស្រាលស្ដើងជាងតែមិនតន់ឲ្យដាច់មួយណាទៀតទេដល់ទៅអនាគាបានលោកលះដាច់ពីរដួងទៀតដោយសមុច្ឆេទគឺតោសមូលចិត្តលែងចេះយំលែងចេះខកចិត្តលែងចេះភ័យខ្លាចរន្ធត់អីហ្នឹងលែងមានតែម្ង
sau ta lục nơi chết đai chết dung chết sản nó bị bố nơi sau tô xạ mù lợi chất nâng chẳng ná đấy đó từ tô đó từ à nà kia mi bộ cô nâng cứ về ọ bà chai ở dung chồng dung gọi dung gà đây bị bố về ọ bà chai ở sau xa đai bị bố ấy bị bố ọ chăn tà rìa kẹ ọ ca mà rìa kẹ à linh nè mòn à nà kia nâng ọ ca mà rìa kẹ rù linh thay mà đòn tô xạ mù lịch chật nâng có lại miên hay nơi khăn ông lô phẹ đại miên nâng lô phẹ na đại bởi bất tư chìa ca mà rìa kết có ọt miên này nè, ca mà toàn là hà nó ca mà toàn là hà bần đại lục nơi ai miên phổ vẹ toàn là hà nơi chọp nâng phục ấy chẳng hết đến nâng này vì bộ lục trừ bởi đại xoan thị nơi khăn ông xuất thiêu viết bởi lục mình toàn đọt phép chìa bởi hòn tề ấy đó từ nâng ạ nà kế lúc nó xa lạ có xa lạ chất pram đuông nơi lô phẹ tự thay cả tạo vô bởi dụt bốn hay nâng mô hạ ô tự chạm sang bởi dụt mũi bắn là sẵn sẵn sàng khăn à vì sân ta mình miên ấy có là nâu chân ta bên đây vì sân ta ơ ta hơi nè, hay đó từ bà rò hôn tập lúc lẹ pram đuông nâng đạch chi sử một chế tiệt chẳng á hay thà bà rò hôn rư có chi bà khay nà sọp nâng cứ thà dân hai chúng buộc tại một cô để ở cái lại rồi linh tại mà đòn cái này hay trong cõi lùm cha su tha ta dân ai xâm co là đây một cô tam vị thi na à, dân chưa bật thôi chôn đấy dân lùm ba con ca tự đăng cầm rắt này ở đây một cô nát tiền bị bro can tại miền quân ở thuộc buộc can để lột lên phạm ไอ้เนี่ยปรับเนี่ยปะหายนั่นคือเนี่ยอดบานนั่นเองนั่นไงพี่ปรัวการมันปรับวิมีนเฮดปีนะมีนตีมวยเบอร์มีนคนอดโทรเปิดไทยในยัยปรับเกตเกมันชื่อแบบบาปดอนเนี่ยมันชื่อนั่นนะมันโลอดปรับนั่งมวยไอ้มวยเตี้ยการน่ะปรับปีคนอดโทรได้โลกบานตื้อมันนู่นนึงปะเปะปะปูนมารอ đập bay bồ chi đập bay cổ rốt đập bay sông đây xuống đây ấy chẳng tới vì pro lộc miền bờ đại bờ tiền lẻ lộc ở miền chọp chỉ bẹ nông phụ cả nạn chẳng nghề chẳng á chẳng hay ban chi mình miền bầm non ơi nè nè đấng vì pro vì o nơi thô đại vô thả tu khlu nâng tăng vì sao ta lang tư mà lẻ này đó từ o thô đây chỉ tu khlu chẳng tới với mình đăng thay vô liệp vô sạc ra vô ca rob an ca lược tầm cao nâng dùng một thuở ấy chè hay mà giang tiết nơi khăn ông bệnh vị nấy có bệnh bảo mật cổ bàn xâm đại anh ta hơi tha tìm mối mình áo ấy xa vẹn nâng xâm đại rất ếp xem xềm nâng dự rừng rật mùi tiết rương quân ở thua đại miến chạp tăng bị chiên lang tới chiên chỉ lô kỳ dạ nâng á nè đại miến chúm ra anh tư việc ban cả đói có bỏ ông mình ai prap đài mình ai prap đó là nụp xăm ban đưa có đoàn này là tây đài bỏ ông mình lùm bạc prap đó là rì bỏ cố lên để bỏ ông prap này cứ bị xe và thôi chuồn nơi bê để chúm ra anh tư việc ban chiên này chân tới chơi tới vùng về chồng ở cái đăng này chân tới ngày chân ban bỏ ông bảnh nhạc thà bị khẩu đài prap nơi quân ở thua đài miền bất đòn kế trở bát ba chết thì dạ miễn hay prap kế nó cứ trả bát ba chết thì dễ chứ miễn quân là thua cả đói bàn chiên cả đói hay như vậy prap kế nó trâu tô muối à nàng bị bắt chết muối à nàng hay ban đầu tay này dây nâng chỗ tệ từ tiền bắt nâng cứ cái tệ mình là o tê bà mình là ruộng để đi tràn mà hay mùi tiết bà ọt miên hay bồ thả miên với ngày bà chia bị khóc cứ bà ra trước bà đòi nè thông ngôn nè rừng bà rạp côn ở thô đầy mần miên phát nông khá lùa nâng nâng chẳng hay mà giang tiết nơi khá nông dạng mà kạp bà đại há có chia bà sốt đại dương cua tè bàn đăng thà thô đầy chia bị sai dư rồi bò có là giá nào bà thô chôn nâng có ơn thẹp bà thô chôn ọt đăng phong nè tụi bay tại dương chưa bật thôi chôn đôi khía nữa dịch đây là o rồi bo bật thôi chôn là o ăn thẹp bật thôi chôn ăn chôn lê thay chia dịch đây là o
ជួនកាលអាចជេរប្រចោលសូម្បីតែកល្យាណពធជនលោកធ្វើសេចក្តីល្អនោះហើយមានតែកល្យាណពធជនដូចគ្នាទេចេះអនុមោទនាពីគ្នានោះចេះត្រេកអរមើលទៅដឹងថាអគាត់កំពុងតែធ្វើល្អគួរតែជ្រះថ្លាគួរតែអនុមោទនាណាឧទាហរណ៍ដូចប្រហែលថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំត្រេកអរពីចងាយការសន្តានាពធនៅភ្នំពេញអីចឹងណាខ្ញុំចេះតែតាមដានស្ដាប់ចឹងដែរសบายចិត្តសบายចិត្តពាក្យខ្ញុំចង់និយាយច្រើននៅក្នុងហ្នឹងគឺបានឮច្រើនខ្ញុំមិននិយាយក៏មានអ្នកនិយាយចឹងណាជាពិសេសគឺធម្មៈគឺសភាវៈដែលកំពុងប្រកបនៅក្នុងជីវិតបច្ចុប្បន្នហ្នឹងឮច្រើននៅក្នុងធម្មសន្តានាហ្នឹងវាស្របអ្វីដែលខ្ញុំចង់និយាយហ្នឹងហើយតែយើងឃើញថាហ្នឹងល្អដូចគ្នាចឹងទេបើយើងត្រេកអរនោះប៉ុន្តែបើជាអន្តពធុជនអ្នកមិនចេះមិនដឹងនៅក្នុងព្រះសធម្មហ្នឹងមិនដឹងឲ្យទៅអរជាមួយមិនទេមិនដឹងយល់ថាល្អមិនទេយល់វាមិនចេញណាយល់វាមិនចេញណានិយាយធរហ្នឹងមិនដឹងល្អស្អីមិនមែនខ្ញុំឃើញអ្នកចេញមកជេរទេណាបាត់ហើយឈ្មោះឡើងទៅលើបាត់ហើយគេថាឈួតកាលបានឈប់អីអីចឹងណាហ្នឹងហើយអាហ្នឹងគាត់មិនយល់ថាខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងល្អណាឃើញទេឲ្យគាត់យល់ថាល្អមិនបើគាត់មិនយល់ថាធម៌ហ្នឹងល្អផងណាអាហ្នឹងពធជនដូចគ្នាផងយើងមិនយល់ទេមិនយល់ទេប៉ុន្តែកល្យាណពធជនអាចមើលដឹងមនុស្សអាក្រក់បានផ្សេងគ្នាណាហ្នឹងហើយអំពើកាយវិការអំពើល្អរបស់មនុស្សល្អមនុស្សអាក្រក់មើលអត់យល់ទេប៉ុន្តែមនុស្សល្អអាចស្គាល់អំពើអាក្រក់បានអាចស្គាល់បានណាខុសគ្នាអញ្ចឹងអដល់ទៅធម៌ដែលនៅក្នុងវិស័យរបស់សោតាពធជនយើងទោះជាកល្យាណពធជនក៏យល់អត់បានដែរយើងព្យាយាមយល់ក៏យល់អត់បានដែរមិនមែនវិស័យរបស់យើងអញ្ចឹងយើងមិនបាច់ទៅដើរដាក់ពិន្ទុបុគ្គលនេះដល់នេះបុគ្គលនោះដល់នោះមិនមែនវិស័យរបស់យើងទេមែនទេមិនវិស័យរបស់យើងហ្នឹងហើយមិនមែនវិស័យរបស់យើងទេហើយបើយើងចង់ដឹងក៏អត់ដឹងដែរមិនដឹងទេដូចហេតុអីបានយើងមិនដឹងឥឡូវខ្ញុំពន្យល់ថាហេតុអីបានធូរក្នុងវិស័យរបស់សោតាពធជនវាអត់ដឹងដូចខ្ញុំលើកឡើងមិញអញ្ចឹងថាសោតាលោកទម្លេទឹកថៃអស់ហើយហើយលោកទម្លេអកតៈធោអស់ហើយលោកទម្លេសេចក្តីសង្ស័យអស់ហើយហើយដែលយើងនៅតែអញទៅយល់អ្នកអត់អញមិនរួចយល់វាមិនបានយល់វាមិនបានទេទោះខំយល់ពីលោកក៏យល់មិនបានដែរពធជននឹងយល់មិនបានទេលោកអស់អាលីងសង្ស័យជាតិមុខជាតិក្រោយលោកអស់អាលីងហ្មងហើយភាពអស់អាលីងរបស់លោកព្រោះយល់បដិចចសមុប្បាទលោកឃើញច្បាស់នៅបដិចចសមុប្បាទដែលយើងស្ដាប់ធោះទៅបានដូចច្បាស់មកពេលជួននោះក៏ការសេចក្តីសង្ស័យមកវិញដូចរោគវាអត់តន់ជាអញ្ចឹងអានេះឧទាហរណ៍ដូចជាយើងកើតមកមានជំងឺពីជាតិមុនដូចគ្នាមកអឺតាំងពីកំណើតដូចគ្នាជំងឺហឺតតាំងពីកំណើតដូចគ្នាអញ្ចឹងម្នាក់គឺជាដាច់ផឹងហើយយើងនៅតែហឺតងើតងើតដដែលអញ្ចឹងហើយយើងវាមិនដែលស្គាល់ជាតិជាហើយយើងចង់ទៅឲ្យស្គាល់ជាតិជាដូចអ្នកជាស្គាល់វាអត់កើតប៉ុន្តែអ្នកជាហើយដឹងអ្នកឈឺយ៉ាងម៉េចដឹងហ៎ព្រោះធ្លាប់ឈឺអញ្ចឹងតែខ្ញុំលើកឡើងថាមនុស្សអាក្រក់មិនយល់ពីមនុស្សល្អទេតែមនុស្សល្អយល់ពីមនុស្សអាក្រក់យល់ច្បាស់ហ្មងយល់ដោយអីយល់ដោយកាយវិកម្មយល់ដោយវិច័យកម្មយល់ដោយមโนកម្មហ្នឹងហើយមានតែមនុស្សល្អទេដែលមើលថាអំពើដែលមនុស្សអាក្រក់ធ្វើនឹងជាអាក្រក់មែនតែមនុស្សអាក្រក់មិនអាចមើលមនុស្សល្អធ្វើអំពើល្អថាជាល្អកើតទេដូចគ្នាអញ្ចឹងពីព្រោះអីមនុស្សមុននឹងល្អវាធ្លាប់អាក្រក់ដែរធាតុអាក្រក់នឹងវាធ្លាប់មានដែរអញ្ចឹងតួអាក្រក់មានអីពិបាកយល់វាធ្លាប់មានដែរអកុសលធម៌មានឃើញទេតួអកុសលចិត្តនឹងវាមានវាធ្លាប់ឆ្លងកាត់មកអញ្ចឹងហ្នឹងហើយអីដែលយើងជាពធជនយើងទៅយល់កម្រិតរបស់សោតាយល់មិនបានត្រង់ថាកម្រិតរបស់លោកហ្នឹងគឺកម្រិតជាកិលេសហ្នឹងហើយជាកិលេសតើវាស្រួលវាសនុកវាមិនតានតឹងផ្លូវចិត្តបែបណាវាទល់តែលោកផ្ទាល់ហ្នឹងមិនលោកដឹងហើយអរិយបុគ្គលថ្នាក់លើហ្នឹងអាចមើលមកក្រោមដឹងហ្នឹងហើយសក្កទាលោកមើលសោតាដឹងអញ្ចឹងណា
លោកមើលដឹងពីព្រោះអីពីព្រោះលោកក៏ធ្លាប់ជាកម្រិតសោតាដែរមុននឹងឡើងទៅសកទានលោកជាសោតាដែរហ្នឹងហើយអីសកទាដូចគ្នាក៏លោកដឹងគ្នាដែរអោប៉ុន្តែសកទានឹងមិនអាចទៅដឹងកម្រិតអនាគាបានទេហើយសោតានេះក៏មិនអាចទៅដឹងកម្រិតសកទាបានដែរដូចជាកម្រិតសោតានៅចេះស្ដាយចេះយំនៅពេលដែលបាត់របស់ជាទីស្រឡាញ់ដល់ពេលអនាគាលោកអត់មានអធិដ្ឋស្ដាយហ្នឹងវាអត់មានហ្មងអធិដ្ឋស្ដាយធត់ទូមនោះគ្មានហ្មងអញ្ចឹងមនុស្សដែលនៅមានធាតស្ដាយក៏ទៅយល់កម្រិតរបស់អ្នកអត់ស្ដាយនឹងបានដែរយល់អត់យល់អត់បានឃើញទេអានឹងគ្រាន់តែចំណុចខ្លះខ្លះខ្ញុំលើកជាឧទាហរណ៍អញ្ចឹងឯងប៉ិនវាមានធូបមានជំរឿជាងនឹងឆ្ងាយហ៎ហើយដល់ទៅអនាគាហ្នឹងมันអាចទៅយល់កម្រិតព្រះរហន្តបានទេណាយមិនអាចទេមិនអាចទេតែព្រះរហន្តដឹងទាំងអស់ដឹងអន្តពធុជនក៏លោកដឹងកល្យាណពធុជនក៏លោកដឹងសោតាក៏លោកដឹងសកទាក៏ដឹងអនាគាក៏ដឹងអរហន្តដូចគ្នាក៏ដឹងសាមញ្ញធម្មតាតែនៅតែលោកមិនដឹងកម្រិតអ្នកដែលលើលោកបានទៀតធូរតែក្នុងក្នុងវិស័យរបស់ប្រមោគលានព្រះរហន្តទូទៅដឹងអត់បានទេបុណ្យវាខុសគ្នាបុណ្យខុសគ្នាហ្នឹងហើយប្រហែលមកកលៀនហ្នឹងទៅដឹងវិស័យរបស់សរិបុត្រអត់បានទៀតដែលជាសាវកស្ដាំដឹងអត់បានទេព្រះសរិបុត្រខ្លាំងជាងហើយដល់សរិបុត្រហ្នឹងដឹងវិស័យរបស់ពុទ្ធអត់បានទៀតឃើញទេហើយដល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដឹងទាំងអស់សាវកដល់កម្រិតណាក៏ដឹងដែរដែលប្រៀបធៀបដូចថាបើប្រៀបនឹងអាកាសវិញបញ្ញាព្រះអង្គដូចជាផ្ទៃអាកាសspace ទាំងអស់ហ្នឹងរីឯបញ្ញាកម្រិតរបស់សាវកដូចសត្វដែលហើរក្នុងអាកាសហ្នឹងហើរទៅណាក៏នៅតែក្នុងអាកាសហ្នឹងបើប្រៀបនឹងទឹកសមុទ្រវិញបញ្ញាព្រះអង្គដូចទឹកមហាសមុទ្រអញ្ចឹងហើយរីឯបញ្ញារបស់ព្រះសាវកទាំងឡាយដូចសរីបុត្រឯចុះមកហ្នឹងគឺដូចជាត្រីធំនៅក្នុងសមុទ្រទោះនៅតែណាក៏នៅក្នុងអំណាចសមុទ្រដែរអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងកុំចង់ដឹងកម្រិតរបស់លោកអីគឺយើងរៀនយល់ពីខ្លួនយើងវិញហើយបើយើងរៀនអំពីអរិយបុគ្គលយើងត្រូវរៀនអំពីថាធម៌អីដែលលោកលះណាហើយយើងស្គាល់លក្ខណៈកិច្ចផលបទដ្ឋានរបស់កិលេសហ្នឹងអញ្ចឹងក៏វាអាចធ្វើឲ្យយើងឃើញអ្នកកុហកច្រើនជាងណាណាចង់មកអួតថាគេនឹងឋាននេះណាណាចង់មកអួតឋាននោះអាហ្នឹងយើងមើលឆាប់ស្គាល់ជាងតែយើងមើលគុណធម៌អត់ងាយយល់ទេហេតុអីព្រោះគុណធម៌វាខ្ពស់ជាងយើងឆ្ងាយក៏ប៉ុន្តែយើងមើលអ្នកកុហកយើងឆាប់យល់ដោយសារអីយើងសិក្សាពីកិលេសហ្នឹងដែលកិលេសហ្នឹងនៅក្នុងខ្លួនយើងដែរជារបស់ដែលយើងឆាប់ពិសោធន៍មើលបានខ្ញុំមើលព្រះអរហន្តអត់យល់ទេតែខ្ញុំមើលមនុស្សកុហកថាព្រះអរហន្តយល់ខ្ញុំមើលព្រះសោតាមែនទេខ្ញុំមើលអត់ស្គាល់ទេតែខ្ញុំមើលមនុស្សដែលកុហកឬក៏ច្រឡំថាខ្លួនឯងជាសោតាខ្ញុំមើលយល់អញ្ចឹងណាអីសិវពន្លកសូមជម្រាបលោកគ្រូគួរចម្រើនសតិបែបណាកុំឲ្យពិបាកចិត្តនៅពេលបែកបាក់ស្នេហាយើងកុំឲ្យឃើញថាសេចក្តីទុកនឹងមានតែពេលបែកបាក់ស្នេហាមួយជីវិតនេះមានទុកច្រើនណាស់ចិត្តនេះបើកាលណាវាបានអប់រំដោយល្អហើយវាមិនមែនមិនកើតទុកព្រោះតែរឿងបែកបាក់ស្នេហាមួយទេរឿងអីក៏វាឡើងកើតទុកដែរអានេះបានហៅថាចិត្តរឹងមាំបើថានៅយើងចង់យកមួយម៉ាត់ពីរម៉ាត់មកបរិកម្មថាធ្វើម៉េចបែកស្នេហាកុំឲ្យឈឺចាប់ដល់រឿងផ្សេងវាឈឺទៀតអញ្ចឹងចិត្តនេះនៅពេលដែលមានការអប់រំដោយសតិហើយក៏វានឹងបន្ថយទុកគ្រប់រឿងទាំងអស់មិនមែនតែរឿងស្នេហាមួយទេហ្នឹងហើយគឺការកំណត់ដឹងទុកនឹងឯងទុកស្នេហាក៏ដោយបាត់បង់មនុស្សជាទីស្រឡាញ់ផ្សេងទៀតក៏ដោយខាតទ្រព្យក៏ដោយបាត់បង់កិត្តិយសក៏ដោយរហូតដល់ទៅបាត់បង់សុខភាពក៏ដោយគេទុកមានច្រើនណាស់មិនយើងលើកតែរឿងស្នេហាមួយវាមិនមែនជាទីបញ្ចប់នៃពិភពលោកទេកន្លែងនោះនៅដាច់ដៃដាច់ជើងនៅខ្វាក់ភ្នែកនៅថ្លង់ទៅជា
Chẳng hạn à, mình ta rương năng mùi tế. Chẳng á, sư bà lộp. Thầm mình ta rương năng mùi tế. Chẳng à, sở rộp máu ở khơi thả chật ní việc cao túc. Rùa ta sở lành năng ai. Vì mình rương ta sẽ hà bà rộp sở rộp mùi này sở lành ấy túc năng à năng. Sở lành rộp bò, bạch là bò cao túc. Chẳng chẳng, sở lành kết tử dù, khôi kết tử dù cao túc. Sở lanh chọp cho bẹn nâng tầm nay cái đọ tầm nay cả tục. Nga lâu sẽ ấy đây mình tục pro sở lanh. Sở lanh côn côn sở lắp cả tục. Nế. Sở lanh vào đây sở lắp cả tục. Sở lanh ở bụng mà đai, sở lanh chọp lăng mà đai bụng sở lắp cả tục. Sở ta là bỏ chữ ti sở lanh nà mũi đầy dân mình cả tục. Đó là dân riêng ở khơi tốt nơi ca sở lãnh đúng. Tại vì sẽ đạp một chọc thả chân mọi sở lãnh thế đấy cho. Dân miên bị nà hàm của ông gần phép ta, ta sở lãnh chụp bẹ với cao tụng chóng. Chân sở nô sụ đây là thơ thơ mấy cho rùa nâu mùi khá bọt sở lãnh thế. Mên thá. Chìm ran sang cả hạ thua. Ca sở nô khá nê chùn đùa huynh. Là bần thoi nó ca sở lãnh huông hái, mau chia sở lãnh đời ca sở cổ khá nế. Hãy ở khơi anh thay việc tăng nơi khá nông xong khá rồi thôi. Ngày nâng chú khá nế chú khá nế tư. Sở cổ khá nế tư, ngày nào bày khá nế về bày thôi. Chết đi. Nâng ngày. Công kết tập hay à rương ọt sân hà môi bạ chân nó thẩm mê rung chó điện. Mê rương tập ăn năng ấy. Mê rương tập sân hà đời dế nó xong xài sân hà rương bảo sở đây. Đời chờ bây giờ nâng viên của bạn sẽ đáp bởi dân mình đã bị chà nà thố sẽ đáp tới về tật thà sở manh thòm ở đá đối chí priêm priêm mà nẻ nâng côn sẽ làm cột cao tục cột dung bà mang thang ngay hay hay thà phê lưng cột tư vô là bỏ từ xa nôn nôn ấy nực khơi thà lưu thà bà bụt nâng kia mà nục bà cài đọc sài bà nhả ha ấy xinh xinh. À, chui xùm rùa phá lưu chật ấy bàn chân tới có chiêng chôl từ khảy lộ bàn ca và dài bì chôl lấy bì bỏ ăn chân tới đó phêl tự đó bỏ ăn xu thầy priêm hẹt ấy thầy nâng tự mục bỏ priêm tên ẩn tri mình sọ bỏ là biếp nâng priêm nâng thà bỏ bật bật cổ đóm ôi khi nhóm nâng miên tự mục miên ẩn tri sọ bỏ giang mạch tới. Bà con chỉ tì sở lãnh rồi bọc nhóm tớp tới xa lạp nâng. Vậy bàn bọn tha trâu hai bà rìm. Sẽ cái đây sao? Sẽ cái đây tục. Vì ca tại vì là bọc chỉ tì sở lãnh nâng ai. Bà rìm nó còn sạp ọt dùl. Bọc cút đau chinh là xăm nạ cút đông dây bà đẹp đà. Cứ thật bọn nâng dây bà chanh bà chà lưu còn dây bà trâu á. Bà hai bà rìm dây chom thuộc cao bì hai bất bà cót á. Tại đó mà nữ ọt vô bà nhà tôi kết, vô toàn là hà tôi kết, vô miền nè, vô tích thệ tôi kết, kết miền tôi vô lấy. Còn khăn bà rìa, khăn bà rìa xa mà xa mà bút đào chênh ọt từng liêng mà mặt. Thà bà bút nâng dây khô. Thế nên khi ông sẽ đạp chân chân tới dần vị. Thà bà hai là bụi dương, bụi khá nhông, bụi dương ấy cực nền dây tới kê chùm to hắn nâng dương tư. Vậy ấy, bà hãy bà hãy miền kia chùm tỏ mà ngon nò. Bà hãy bà hãy thàm cao bà nâng. Dường sẽ bàn rôm chương bà ông. Ấy bịa nâng bà vô bà nhà vô tự kết. Chết thà là mà hà cà đầy lề nhờ. Bịa bà nâng. Sự đấy tụng bà ca tập bì rồi bỏ chì tì ra lành nâng ai. Nhớ. Đấy nó sầm mạnh ấy nè. Vân, nì dây bị thô ca bị hẹt. Vì mình anh cao tục nữa nè. Nhưng mơ mơ mà ngay mà nước slap bảo màn khá nế. Em mấy cái dương với mình cao tục. Rồi đó slap chom côn dương tầm mũi mới có cao tục mấy. Vì mình mau bị côn dương slap thế. Vì mau bị chọp cho bẹ đằng côn nâng. Mình chứ bảo ạ. Côn kê mình slap mấy con mình chạy cao tục hỏ. Côn kê slap vừa là mạch. Đạch cho luôn khá nế nè. Mình giấy.
thiệt lủng yên nó không chặt bỏ dương nè giờ bẹ không chặt đó, nó bị nó mới cả tục nè thiệt vẫn nó bên trắng để kia tha môi bọn sầm đai tha p mà tao chia giờ tế sào cao sẽ cái đấy sao cà pru sẽ cái đấy sờ lanh p mà tao chia giờ tế hệ giang hay tọt slot rồn thuật nó có cà pru sẽ cái đấy sờ lanh p mà tao vớt vào một ta sắc cà ba sẽ cái đấy sờ lanh cho chấm pẹ nó với mình miền hái nạt hệ sao cao có tao phải giang cái đấy sao hay nằng pay trong miền mau bị nát bởi bọt sờ lanh bởi bọt chấm pẹ ủ tiền ho chưa còn dưỡng trên tần nào đi khăm ai mà ô xử lý càng muốn nâng dân ho bỏ mà là gì môi mán lấy bỏ mà nó mình bạt là hô này vẫn bỏ bạt là hô đó không nâng ạc mên nhiệt chỉ tì giờ lánh bao dương tế dân miên phê miên thốt tọ slot dậy còn phê mà đọc luôn nữa anh đừng hiền chỉ tiệt ạc đấy với anh cho tờ nâng chọc nâng luôn anh nữa. Nâng à cái xạ ta côn dương tầm mũi tầm và lòng thơ tè chọc thảm màu riêng ở Osali trình dân hoa mà nó vừa mình toàn cho bà thầy dân hoa nâng ở đây thắng dân hoa trình bị khám ai mà nó thật lẹ nông dân mọt bạc ngày nâng ạ à. Chúng cứ thà tức chật ở bộ mà đai rồi ôi côn làng dân hoa nó phập ơi à mà chả ma côn anh đo nâu thì bỏ qua lơ thì luôn hoa lên man thật lẹ thế nhé mà dân hoa nó khám ai nặng ở nà đây nước ta đương côn anh mùi nâng cuộn hay lắm à khi chết bà ấy mà là slap tầm nè mà dồn hò nó nè vẫn là chụp bẹ bò dơ nó chụp bẹ ta côn nó ngay để là chụp bẹ bò phải thôi chôn dơ nó ấy và ăn khơi thô cao về hai nó khơi chăng chả đào khơi chăng chả đào ấy rương rương thom mà đá nè sờ lanh nam chơi sờ lanh được priem năng chăng ạ còn chùm to và ăn tha xịt ở đây tụng năng với cá ta bị là bò chơi ti sờ lanh đó cất cất bạn để xem cất tha pru thật kệ ban bỏ chỉ ti sờ lái nhưng ban kia sờ bài miền là bỏ chỉ ti sờ lái thôi ở kia sờ bài thôi ở kia luôn lâu sốc ở đông rồi mà nia mà bỏ ăn tha là bỏ chỉ ti sờ lái thôi cả tục anh đi đôi chỉ mà nuôi khơi tô năm đời về nơi khăn ông năm pol về nơi khăn ông tự khâm mum chứ nghe nè đọc về mà nuôi mà nè phật tu của pol và cạnh nhá ba mà nuôi mà nè tiền tham mau bên này phật tập khâm nữa nghe vô tả cho ba em chỉ muốn tập khâm mà nè anh bị pol và cạnh chẳng nghe đó nè năng nấu và cạnh to ba tiết ý mau cái ban phật và cái ban chẳng anh nữa nghe cái ban ba em nữa nghe tại con mình ban khơi à tua thân em bố lệ phương ở bậc cạnh nó bê khói nó bê ọt khăn khơi tổ hồn chung ạ của con chụp bẹn năng à rùa chia tức khâm nâng hình nẹ này dây kênh này dây bị tổ này thân em bố lệ phương nông tức khâm nâng đại bê thua ở bậc cạnh đúng ạ hình dạ nông ta vậy bật thà nông nông tức nông nông à chỉ mùi thân em bố lệ phương nông bà ai mên và nông bà em tích tê tổ bảo vệ khả lăng nó đôi sầm nu cả tục pro sra ha chứ sờ bài miền bàn ấy mà mát rồi cả tục chờ chứ bạn bạn nè thì sẽ cho tới để về bài bạn đang chẳng đấy mà mình sâu sờ lại như miền bài đấy bọn nó đã bài tiền phong xuống bọn nó sờ lại khắn về play về về khai ở đường bài như này bà nhầm vẫn đang cho thà tục để dân cua pay khai nó mình tục từ riêng sna hà nó mùi tê nó miền trần tiệt nhé miền tập vẫn đang tê
នៅពេលដែលចម្រើនបញ្ញាដឹងនៅសភាពធម្មតានៃសង្ខារធម៌ទៅចិត្តនឹងវានឹងស្រាលគ្រប់រឿងវាមិនមែនតែមួយរឿងហ្នឹងទេនឹងឃើញថាយ៉ាងកេញចិសមុទយធម្មំសពន្តំនិរោធធម្មន្តិធម្មជាតិណាកើតជាធម្មតាធម្មជាតិនឹងរលត់ទៅវិញធម្មតាឃើញទេក្នុងធម្មជាតិនឹងវាធម្មតាតែអញ្ចឹងហ្នឹងហើយហើយការដែលចម្រើនបញ្ញាហើយធ្វើឲ្យចិត្តនឹងវាមិនសូវពុះកជ្រុលបងប្អូនត្រូវដឹងថាមានតែការរៀបសម្រួលចិត្តរបស់យើងទេអត់មានទៅរៀបពិភពលោកនេះទេពិភពលោកនេះគឺអញ្ចឹងឯងអញ្ចឹងយើងមើលមើលរាងកាយយើងប៉ុន្មានបណ្ដោយមកព្យាមណាហើយយើងទៅចង់បង្វល់ពិភពលោកហ្មងអេតែបើយើងព្រមឲ្យពិភពលោកដើរទៅតាមទំនាញរបស់វាវាអត់បញ្ហាជាមួយវាទេអារម្មណ៍ខាងក្រៅដែលវាកើតរលត់កើតរលត់ខាងរលត់ទាំងអស់ហ្នឹងណារៀបដូចអញ្ចឹងខ្ញុំឧទាហរណ៍មួយថាយើងកើតមកផែនដីវិលស្រាប់មិនចឹងយើងមិនមែនកើតមកបង្វល់ផែនដីទេយើងកើតមកព្រះអាទិត្យរះលិចរះលិចធម្មតាបើវាអញ្ចឹងយើងមិនមែនកើតមកដើម្បីបញ្ជាព្រះអាទិត្យមករះលិចតាមយើងចង់មិនអោយលិចមិនលិចចង់អោយវារះរះតាមយើងអត់ទេចឹងតាតែបើយើងព្រមរស់ជាមួយនឹងការរះលិចរបស់ព្រះអាទិត្យហ្នឹងប្រើពលឺវាទៅពេលថ្ងៃដឹងតែពេលព្រឹកតិចធ្វើការទៅក្តៅយើងជ្រប់មកលប់ទៅស៊ីលបន្តិចតិចបន្តិចយើងធ្វើការទៀតទៅយប់យើងដេកទៅព្រមមួយវាអញ្ចឹងណាណាយើងចេះព្រមជាមួយនឹងការវិលនៃព្រះអាទិត្យឬក៏វិលនៃផែនដីភ្នែកយើងយើងឃើញព្រះអាទិត្យដើរប៉ុណ្ណាជាសាសនិយាយថាផែនដីជាអ្នកវិលជុំវិញខ្លួនឯងផងវិលជុំវិញព្រះអាទិត្យផងណាអញ្ចឹងវាអញ្ចឹងស្រាប់ណាចុះបើយើងមានចំតោះថាថ្ងៃកុំលិចអញធ្វើការមិនតន់ហើយទេហ្នឹងមានឆ្កួតឃើញទេអារម្មណ៍មកតាមផ្លូវភ្នែកផ្លូវតិចច្រមុះអណ្ដាតកាយហ្នឹងអញ្ចឹងរឿងស្នេហាជួបវាជួបត្រូវបែកវាបែកអញ្ចឹងដូចតែព្រះអាទិត្យត្រូវរះវារះត្រូវលិចវាលិចអញ្ចឹងអញ្ចឹងបើវាជួបក៏ព្រមទទួលទៅស្រឡាញ់ទៅមានស្អីហើយចុះវាបែកវាឡើយម៉េចអើបែកទៅកម្មមិនតន់ស្នេហាវាអត់ចឹងដែរតាអញ្ចឹងកម្មមិនតន់មានស្នេហាមិនអត់ហើយដល់បែកស្នេហាទៅវាស្អីប្រហែលមិនតន់មាននឹងមានស្អីវានឹងឯងដែលហៅទៅយល់នៅសង្ខារធម៌ថារបស់មានហើយវាអត់មានវិញចុងក្រោយនោះឃើញទេមានអីលើគ្នាមិនស្នេហាបាត់ទៅនឹងវាបាត់ស្អីព្រោះកម្មមិនតន់មានវាគ្មានផងហ្នឹងអាស្នេហ៍ហ្នឹងមិនអញ្ចឹងហ៎អង្កអត់តន់មានវាអត់មានហើយចុះពេលវាអត់មានទៅវិញចុះមិនមានបាត់ស្អីវាខណ្ឌមានហើយបាត់វិញបាត់អាស្នេហ៍ហ្នឹងទៅមានបាត់យើងឯណាមានបាត់ស្អីស្មើនឹងអាកន្លែងអត់វិញដដែលស្មើនឹង1អាទីដំបូងឡើយវា0ទេហើយវាមាន1ក្រោយមកវាដក1ចេញវិញស្មើនឹង0ដដែលមានស្អីហើយចុះអង្កាយើង0ស្រាប់មិនក៏ចេះរស់ហើយវាគេឲ្យលេខ1មកផ្លេតមកក្រោយមកគេដកលេខ1ចេញទៅវិញមកមិនក៏រស់លែងកើតថាមកពីអីវាមានមកពីបាត់លេខ1ហ្នឹងទេមកពីយើងជាពាក់ជាមួយនឹងលេខ1ហ្នឹងចេះតាឃើញឃើញឃើញធម្មតាក្នុងសភាពធัวហ្នឹងយើងមិនមែនឲ្យលេខ1ហ្នឹងមកវិញទេតែបរិញ្ញចិត្តនឹងឲ្យព្រមថាអង្កានៅលេខ0ក៏រស់កើតដែរវាមិនវាមិនលេខ1នឹងទៅវាយកអីអស់ពី0ទៅទៀតវាមិនមែនទៅដកដក0ទេណាវានៅតែត្រឹម0ដែរហ្នឹងអញ្ចឹងប៉ុណ្្នឹងឯងដោយពិភពលោកនេះដូចខ្ញុំអញ្ចឹង50ឆ្នាំមុនអត់តន់មានដឹងនៅឯណាមកអញ្ចឹងប្រហែលឆ្នាំតទៅមុខទៀតវាស្មើនឹងអត់វិញហ្នឹងវាមានចាំបាច់ភ័យអីចុះអង្កល50ឆ្នាំមុនដែលមិនតន់មានយើងហ្នឹងយើងមានភ័យជាមួយលោកនេះណាមិនក៏ភ័យផងអាហ្នឹងដឹងនៅឯណាភ័យជាមួយអាជីវិតជាតិមុនអញ្ចឹងទៅ
À chỉ mùi chỉ vật chuyện này mình đại phê mùi bây nè. À lớp mùi miên á, chặt tục thầm miên á. Thế chứ mới lên miên với nhé. Ờ lên miên với cam tàn bảo vệ dược lọc ọt á. Lọc ọt sàn rồi chia ta. Đọc phê xin em khỏi tiết thay chân chó. Việc ọt sàn rồi chia ta đó với miên bắt giấy. Việc mà nàng cao ọt nông tàn đảo nông miên giấy. Lục này cứ thầm mà ra chân. Thở máu hỏi tớ, hỏi tớ. Ngày nâng bắt xin ha. Ngày khỏi bắt tầng sư bộ lộn nông tiết không miên nào tê. Ủa phê ấy thường bắt sai ha nó. Đây nằm bay chạy cùng lại to thì tập phần năng. ทอนสปอนนี่จำเรียบสู้ลูกบองบาดจำเรียบสู้ขย่มชมุต้นสปอนเอาสปอนนี่ต้นสปอนเนี่ยได้เมียนชมุจีภาษาอังกฤษบัสเนจังไอขย่มแอนชมุไอเต้ซีชมุจีขมายพองเต้กันนึงรูเมียนไปคลังขย่มแอนจีอังกฤษชมุขมายยังนึงแอนเต้เยสไรขย่มชมุต้นสุพรรณตายบัญเจชมุหลุบองระโหดหลุบองหาเจแต่ก็เคยหลุบองนึกสับสายประท้วงยมรมเพิบนึ่งสบายจัดแน่ดามไล่ไปหลุบองเลจะสักขายมสับซูลได้โดยกึศหาบะโดยกึศหาเติบสนับหลุบองบานเชียงมวยชั้นหลุบองเลจะสักขาหายเมียนแต่หลุบองแต่เหมือนเนี่ยกึศได้ผลโยบบานอย่างกระบอกบ้ายเงยยุลสับบานขยมตุกตุกบองโดยเจ็บบองเพราะหนึ่งตุกเจ็บบกกลกมรู้หรือบอกขยมส้มตะตัวแกกรบสลายปีเนียงขยมพองบาดไปให้เจ็บเมาปีปอนสับขยมชราอันเต๋อก็ยุลทามีนแต่ขยมจังเต๋อนะก็มีนลูกครูเดตเต้ได้กอดอาคนยุลบานกรันทาអាចមកពីស្ដាប់ខ្ញុំច្រើនអញ្ចឹងទៅក៏ថាមាននិស័យឧបនិស័យជាមួយគ្នាអញ្ចឹងទៅក៏ស្ដាប់ស្រួលអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែសប្បុរសដតីទៀតដែលបរិស័ទយើងគួរស្ដាប់មានច្រើនដូចជាលោកគ្រូអគ្គបណ្ឌិតបុត្រសវងខ្ញុំមែនតែនទៅអភិធម្មរបស់ខ្ញុំដំបូងហ្នឹងក៏បានទុនពីគាត់ឯបတ်មិនបានគួយរៀនជាមួយគាត់ប៉ុន្តែស្ដាប់កសែតគាត់អញ្ចឹងហើយក៏ឃើញថាគាត់ចេះដឹងច្រើនហើយឧបាយនៃការបញ្យល់របស់គាត់ហ្នឹងក៏ល្អគ្រូរស់សុផាតអញ្ចឹងហើយផ្នែកវិន័យមានលោកគ្រូគាំអ៊ីវប៉ុន្តែគាត់ស្លាប់ហើយប៉ុន្តែសំឡេងគាត់នៅហើយមានលោកគ្រូផ្សេងទៀតហើយប្រសងអង្គផ្សេងក៏ច្រើនដែរតែខ្ញុំបានដឹងមកណាតែខ្ញុំក៏សប្បាយចិត្តដែរដែលនៅបន្តស្ដាប់ខ្ញុំព្រោះមានខ្លះក៏គាត់ឈប់ស្ដាប់ដែរពេលខ្ញុំសឹកដូចខ្ញុំថាអញ្ចឹងថាឈប់ស្ដាប់មិនមែនរឿងរបស់ខ្ញុំទេរឿងរបស់អ្នកស្ដាប់ខ្ញុំក៏នៅតែបន្តគោលការណ៍របស់ខ្ញុំនៅតែនិយាយធម៌ដដែលហើយខ្ញុំមិនខ្មាស់មិនអៀនអីទេទោះបីខ្ញុំសឹកទៅខ្ញុំក្រខ្ញុំលហេមលហាមមិនក៏ខ្ញុំនៅតែនិយាយដែរធម៌ហ្នឹងពីព្រោះខ្ញុំជឿជាក់ថាធម៌នេះធ្វើឲ្យជីវិតរស់នៅមិនមានសម្ពាធច្រើនបើទោះជាស្តង់ដារជីវិតយើងបែបណាក៏ដោយជីវិតដ៏ល្អបំផុតគឺរស់នៅដោយមិនប្រះចាកសិលធម៌មិនប្រះចាកគុណធម៌មិនប្រព្រឹត្តខុសក្នុងសិលមិនប្រព្រឹត្តខុសក្នុងកម្មបទមិនប្រព្រឹត្តខុសច្បាប់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមិនបានសរសើរថាបុគ្គលបរិសុទ្ធព្រោះត្រកូលខ្ពង់ខ្ពស់នោះទេបុគ្គលបរិសុទ្ធព្រោះរកូលអ្នកមានស្ដុកស្ដំនោះទេហើយក៏មិនបានពោលថាបុគ្គលសៅមងព្រោះតែខ្វះទ្រពបុគ្គលសៅមងព្រោះត្រកូលទៀបថោកព្រោះត្រកូលចាន់ឌីលនោះដែរ
ប៉ុន្តែសៅមងឬក៏ប្រសើរគង់គោះនៅលើអំពើកម្មតែប៉ុណ្ណោះមនុស្សមិនយល់ទេដែលឲ្យតម្លៃគ្នាទៅលើការងារការងារតូចប្រាក់ខែតិចយើងមិនឲ្យតម្លៃជាងការយើងឲ្យតម្លៃទៅលើស្លាកយីហោឡានទំនើបវិឡាធំតំណែងខ្ពស់លុយច្រើនបើយើងឲ្យអញ្ចឹងយើងរួមមនុស្សល្អមិនឃើញទេខ្ញុំមើលរឿងចិនមួយនេះខ្ញុំឮទៅខ្ញុំចេះតែយកមកណូតទុកហើយវាអាចត្រូវដែរនៅក្នុងសង្គមយើងគេនិយាយថាពេលដែលយើងខ្ពង់ខ្ពស់មនុស្សចាប់ផ្ដើមពេលដែលអ្នកខ្ពង់ខ្ពស់មនុស្សចាប់ផ្ដើមស្គាល់អ្នកប៉ុន្តែអ្នកចាប់ផ្ដើមស្គាល់មនុស្សនៅពេលដែលអ្នកធ្លាក់ខ្លួនវាមិនត្រូវទាំងអស់ហែប៉ុន្តែអាចត្រូវព្រះច្រើនគឺអ្នកនិពន្ធគេប្រើពាក្យមកទំនងអានឹងក៏ជាមេរៀនជីវិតមួយដែរជាធម៌មួយដែរជាលោកធម៌អានឹងលោកធម៌តស៊ូមិនបានសម្លាប់ខ្លួនដូចតារាហេតុអីបានតារាសម្លាប់ខ្លួនច្រើនពលមួយល្បីហើយអត់មានធម៌ទប់ដល់ពេលធ្លាក់កោតឯកាទប់មិនបានសម្លាប់ខ្លួនច្រើនណាពិសេសតារាល្បីល្បីនៅកូរ៉េខាងត្បូងច្រើនខ្ញុំមើលស្ថិតិសើចមើលតារាសម្លាប់ខ្លួនច្រើនប៉ុន្តែមើលប្រវត្តិល្មិចជួនកាលកំពុងតឡើងកោតដល់ឡើងកោតទៅវាល្បីពលជាមួយល្បីហ្នឹងឯងដើរទូឯងស្រាប់តែធ្វើអំពើណាមួយឆ្កំឆ្កងស្លៀកពាក់ទៅវាលិចនេះលិចនោះគេបរិហាទៅត្រូវក្រុមហ៊ុនផលិតកម្មហ្នឹងគេអត់ឲ្យដើរទូទៀតទេបើដើរក៏ត្រឹមតែដើរទូប្រគ្រប់ហ្នឹងឯងដូចខ្ញុំលើកឡើងមិញអញ្ចឹងយើងចេះតែគិតថាធោផ្សេងពេលយើងធ្វើកិច្ចការងារចិញ្ចឹមជីវិតមិនត្រូវការធោហ្នឹងខុសស្លាប់កាន់តែល្បីកាន់តែធំកាន់តែមានសម្ពាធកាន់តែត្រូវការធัวសិក្សាពីធัวនឹងឲ្យច្បាស់លេងជាមួយវាឲ្យច្បាស់បើមិនចឹងទេគ្រោះថ្នាក់ចុងក្រោយគេជួយអត់បានទេឃើញតារាអាចធ្វើឲ្យគេសប្បាយចិត្តបានតែដល់ពេលខ្លួនមានបញ្ហាគ្មានណាធ្វើឲ្យខ្លួនសប្បាយចិត្តបានទេពីព្រោះកាលគាត់សប្បាយគាត់ឃើញនោះទំហំនៃការគ្រប់គ្រងផ្អើលមេឃផ្អើលដីទៅជា star ទៅជា pop star ណាទៅជាមនុស្សទៅណាក៏គេសុំហត្ថលេខាទៅណាក៏គេសុំថតជាមួយអីចឹងដល់តែមានរឿងមានរាវត្រូវតេះដៀលនេះទុបវាអត់បានវាអត់ដែលវាអត់ដែលគិតពិចារណារឿងភាពមិនទៀងអត់ដែលពិចារណាធัวកើតពីបច្ច័យហ្នឹងហើយចឹងបានដូចអ្នកដែលឈរអាចរឹងមួយមួយហ្នឹងសម្បូរតែមនុស្សដែលមានទស្សនវិជ្ជាច្រើនអាហ្នឹងបានឈរបានដូចអ្នកមានធំធំខ្លាំងរហូតដល់ចេញទ្រឹស្ដីថាបរាជ័យពិតប្រាកដវាមិនមែនជាការដែលកិច្ចការងារដួលមិនបានដោយបំណងនោះទេមិនមែនជាការដួលនោះទេមិនមែនជាការខកបំណងនោះទេបរាជ័យពិតប្រាកដគឺអាចដួលហើយរាល់វិធីងើបវិញវាមិនរួចអាហ្នឹងបានហៅថាបរាជ័យអញ្ចឹងដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងថាអ្នកស្ដាប់ធម៌ដ៏ច្រើនទាំងដែលខ្ញុំនៅក៏នៅជាបព្វជិតអ្នកស្ដាប់ភាគច្រើនក៏កុហកដែរសំបីតវិខសង្ឃលោកទៅទេសនាក៏ទេសនាឲ្យតែប្រសក់ស្ដាប់ដែរមិនចឹងខ្ញុំកាលនោះក៏ខ្ញុំទេសទៅសម្បូរតែប្រសក់ស្ដាប់ចឹងដែរឥឡូវមើលតាមរោងបុណ្យរាល់ថ្ងៃដែលប្រកាសណាលោកម្ចាស់ទៅសំដែងធัวមានបព្វជិតណានៅស្ដាប់ហាក់ដូចជាធัวនឹងវាសម្រាប់តែពួកកុហកហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយយូយូយូយូទៅទៅវាអ្នកស្ដាប់ធัวអ្នកត្រូវការធัวទៅកុហកហ្នឹងហើយឯរឿងអីដែលខ្ញុំលាចាក់ពីបព្វជិតមកហើយមករស់នៅជាកុហកហើយខ្ញុំយកធัวនោះមកប្រើក្នុងជីវិតជាកុហកមិនបានអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចបើសិនជាខ្ញុំសឹកមកខ្ញុំលះបង់ធัวចោលខ្ញុំឈប់និយាយធัวហ្នឹងមេរៀនហ្នឹងខ្ញុំយកលែងយកមកដាក់ក្នុងជីវិតខ្ញុំឈប់ចែកម្លេះអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យថាការខ្ញុំនៅលោកគាត់ណាធ្វើឲ្យទៅហើយ
ອັດແມ່ນແມ່ນແຕ່ນພ້ອງນັ້ນອັນນັ້ນຍາຍທໍປູຕະມີຈະວໍນັ້ນຕໍ່ໄປມາອັນເຈັ່ງຍາຍອີ່ຮູ້ຕິດເມືອຕາຊ្នាំងບາຍຄົນອ້າຍເດເດຫາຊ្នាំងບາຍຍົ້ມເມືອໃຫ້ເຖົ້າຕາເມືອໃຫ້ອັນນັ້ນໃຫ້ຍາຍນៅຕາຍາຍຈັ່ງເວີແມ່ນຍາຍອໍຊ្នាំងບາຍນາເດໃຫ້ກຸມໄພໄພຈະສດັບຂ້ອຍນັ້ນຕິດຂ້ອຍរៀងគៀសមកដាំបាយអត់ទេហើយអរគុណហើយថាមិនបាច់និយាយទេមើលតែឆ្នាំងបាយខ្លួនហើយថាឆ្នាំងខ្ញុំមើលវាមិនដែរពីណាក្លៀនដាច់បាយងាប់ទេមិនព្រមដាំបាយស៊ីទេប៉ុន្តែសំខាន់ថាខ្ញុំមិនបាច់មានបានពេកក៏រស់នៅបានបាយឆ្អែតពីពេលប៉ុណ្ណឹងហើយមានពេលនិយាយធរប៉ុណ្ណឹងណាស្ដាប់បានបានស្ដាប់បានអញ្ចឹងឥឡូវភេកខ្ញុំពីមុនមានអ្នកជេរច្រើនឥឡូវឡើងសូវមានអ្នកជេរមែនអត់ហេតុទេខ្ញុំប្រាប់ក្រុមការងារថាបើនរណាខ្ទាស់ជាមួយខ្ញុំហើយមានហេតុផលទុកតែបើចេញមកជេរបែនចោលទៅហ្នឹងស្ងាត់ជេរនោះមកពីអញ្ចឹងទេស្ងាត់អ្នកជេរលើភេកខ្ញុំគេទៅជេរនៅណាទៀតជេរទៅទទួលយកតែអ្នកនិយាយភាសាមនុស្សទេបើនិយាយភាសាដេតិឆានបាច់ទុកហ្នឹងចេញមកអាអាចចេញមកអាឈួតចេញមកអាអីហ្នឹងដឹងទុកថាអីបងដឹងថាសញ្ញាគាត់ក្តៅហើយបែនចោលអស់ឱកាសជេរទៅជេរកន្លែងផ្សេងបានតែទៅជេរក្នុងនឹងបានតែម្ដងពីរដងមើលច្រឡោះអស់ឱកាសជេរហ្នឹងហើយខ្ញុំសាទរប្រសិនបើរាល់ការចែករំលែករបស់ខ្ញុំវាអត់ត្រូវហើយលើកហេតុផលផ្សេងមកលើកហេតុផលណែលបងលបអូននិយាយភាសាមនុស្សយាយណាយ៉ាងហើយក៏ខ្ញុំមានអាយុប្រាប់ដែរខ្ញុំមិនដែលលាក់ទេបើអាយុបងខ្ញុំមកខ្ញុំប្អូនមកអាយុប្រហែលគ្នាហៅសំឡាញ់មកអាយុប្អូនខ្ញុំហៅខ្ញុំបងមកចាំបាច់អានេះអានោះមើលឆ្លោះគ្នាពីកាលហ្នឹងតែមកតំដីព្រៃព្រៃបានតែម្ដងទេអត់មានទុកទៀតទេអញ្ចឹងខ្ញុំប្រាប់កលឹះថាហេតុអីបានមករយៈនេះអត់សូវមានឃើញអ្នកជេរច្រើនដូចមកវឹកមុននោះមិនមែនអត់ហេតុទេបែនប្រហែលជាអស់100ហើយដឹងតាមអ្នកកម្មការប្រាប់ខ្ញុំហ្នឹងហើយបើនៅចង់លឺនិយាយភាសាមនុស្សនៅក្នុងពេកហ្នឹងណាប៉ុន្តែជេរកន្លែងផ្សេងបានតែជេរក្នុងហ្នឹងឥឡូវមានច្បាប់ថ្មីប្រាប់ទៅក្រុមការងារយើងប្រាប់អស់ហើយតែយកភាសាព្រៃយកមកនិយាយហ្នឹងអត់ភាសាទេគឺបែនចោលឡប់ចោលហ្នឹងហើយអ្នកនៅស្ដាប់ទោះថ្ងៃក្រោយនៅសល់តែ10អ្នកស្ដាប់ប៉ុន្តែចេះប្រើភាសាមនុស្សក៏នៅតែនិយាយដែរខ្ញុំអត់ខ្វល់រឿងមនុស្សស្ដាប់តិចស្ដាប់ច្រើនទេមិនឲ្យមនុស្សចេះមកនិយាយភាសាមនុស្សក្នុងហ្នឹងមិនមែននិយាយភាសាដូចឌីឆាទេបន្តទៅទៀត SK Therot SK Therot ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានមុននឹងចូលទៅសំណួរថ្មីនេះខ្ញុំក៏បញ្ជាក់ដែរថាដូចពាក្យដែលខ្ញុំនិយាយក្នុងសំណួរមិញហ្នឹងខ្ញុំចេះតែដាស់តឿនបងប្អូនយើងថាមានពេលរៀនរៀនទៅល្អអភិធម្មរៀនទៅល្អមកល្អសម្រាប់អ្នកណាថាល្អសម្រាប់យើងខ្លួនឯងខ្ញុំច្រឡំថារៀនទៅដើម្បីលម្អពុទ្ធសាសនារៀនទៅដើម្បីចេះសម្រាប់ណ៎ណាអត់ទេគឺល្អសម្រាប់យើងហ្នឹងម្នាក់ហ្នឹងព្រោះកាលណាយើងរៀនអភិធម្មទៅយើងមានពេលមើលខ្លួនឯងតែយើងអត់រៀនអភិធម្មយើងអត់មានពេលមើលខ្លួនឯងទេយើងមានពេលមើលតែគេទេហើយតែមើលគេច្រើនពេកវាមានបានស្អាតខ្លួនឯងទេដូចយើងផ្ទះយើងយើងអត់សម្អាតយើងអត់រៀបចំយើងដើរទៅចោលទៅផ្ទះគេអញ្ចឹងអាផ្ទះឯងអត់បានបោសអត់បានសម្អាតអត់បានរៀបចំអញ្ចឹងមានន័យអញ្ចឹងតែទោះយើងដើរមើលគេមួយថ្ងៃប្រហែលដងក៏ដោយក៏វាមិនស្អាតផ្ទះយើងដែរវាទល់តែយើងមានពេលសម្រាប់សម្អាតផ្ទះយើងនោះបើផ្ទះយើងវាស្អាតដូចគ្នាចិត្ត
bà dương được nhận đại cai bị cha chặt bà dương nắng bà dương mình riêng nói đăng thế dương đăng từ sầm ad ấy dương từ sầm ad nó khóc từ tiếng đợi chế đó mai phép thở ôi tôi ngột tức ngột phọc côn nó ngột tức ấy ngột phọc tiệt mấy biết đăng thằng ngột tức nó là mạnh ngột tức ấy ngột thấp và lạ vinh nó mau teo vinh phép thở tôi ngột tức trên sầm ad nó là lớp teo nó ấy cái từ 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 vô chùa trong á chùa tực nó vô mồ ngủ đốt mà là tực vừa sát luôn pin nó chùa đây mình chưa từ vô à khăn nào ấy nó sát tật cô sát tật sẩn lấy nó vô mà chùa đốt bị bay tới bị cào đốt khla khum như thế chẳng đó chẳng bản thân bây giờ mình đăng vì ô bay nâng đại ca vô đăng tế khăn ca pro để bắt chỉ vật bỏ dưỡng nâng việc khóc lâu đỡ chê dập chê mì khốt nâng rương nâng rương chê mì khốt rồi khó rương sấy cứ biếp đưa là ngôn chẳng á nâng này SK Therot xôm chùm riêp xua lô cừu bì chùm ngái nhóm chung ngọt bìa thá sọc hệ tao hào mì nít tục kháo miền nấy đôi mặt đấy tạm biệt ở xe móc nơi miền hào mỹ mùi tiệt sau khi tàu hào mỹ nứt tục hào hào mỹ đã hào mỹ mùi tiệt bản ơn á sau khi tàu hào mỹ nâng bịa chỉ bịa và thân á xôm ở trong bàn dịch cái đấy sọc và được ở xôm ở trong bàn đo nơi dịch cái đấy sọc và nâng sau khi tàu hào mỹ nứt tục hào hào mỹ chân tục hào nâng cứ tục đó nứt tục hào nâng cứ thả pra trả tục nứt tục hào hào mỹ miền này thà xôm ở trong rùi phật tục nè anh ấy đôi thà đôi bịa và thà xong rồi khuôn ai chẳng chẳng phần nào bảo phải hà đấy vậy thằng lái lộ ắt vậy bịa nó lộ vậy tôi bị nặng rồi bò rồi bò vậy nè về xây tài sản nó cứ thà sọc hà hào thác tục hà mất chật thạc sọc khà nó so sọc đỏ kho sọc đỏ a đó ấy đỏ clear hào thạ tục khá tô sọc đỏ co chân kho sọc đỏ a đó mất chật thạ mô sọc đỏ cho chân cho tới hay thò prai thà xô mình nè đào nơ sực đầy sốc hay nâng sông ở rùi phật tục anh ấy chỉ ca ở chùm ra hơn mệt ta đòi nẹ đợt tây nâng ao nẹ đợt tây nâng bàn dịch đầy sọc bình đòi đòi sai trên đời chật mệt ta cả rồi nà ở cái bàn sọc bình anh ấy có so chùm ra hơn bần ạ bà thân à xong rồi nâng bàn sọc nhưng mà ra là lô phẹ đấy xong rồi khi nhóm sọc chè xong rồi khi nhóm sọc chơi dương đi nào bị thóm đất đăng này bất bình thường bây giờ miền chợ trong ở cái sọc vĩnh có sao là thua cả lát cả mông cua và đòi anh nhé dân ban dân mơ nơi không cam mặt than chẳng lái dân mơ cho đôi chân nơi không prung về hè bốn ở miền ca chấm rán prung về hè nát xong sẽ cái sọc luôn ấy như mình ấy hết vì tôi là cất sự đầy sọc nè đợt tới tôi của sọ nó bị cao không chặt bỏ dưỡng á không cao chưa của sọ tại bởi cất cho tại anh hay bởi bị cha mơ mơ khuôn anh ơi mơ bị phiếp ạc xa bình bởi mơ nó không khuôn ơi mơ bị phiếp ạc xa bình tôi chỉ thuật tăng xa ca rạc ca mặt hàn ấy biến thiệt đầy nâng thiệt tức chỉ bị xa đấy chặt chỉ bạn để cô là sinh nhá nữa đấy bởi mơ mà khuôn ai nâng cứ ôi mơ phiệp mình xa át vinh đập bay cầm ôi bị chụp tiết nâng à đập bay cầm ôi bị chụp tiết nâng không à niềm mà rụp nâng nâng thô bị cha na tàng lái nâng chăng văn nạ gà lãnh vật nạ nâng kì tay nhỉ được sọc sọc cái to hò mi nâng tục hò hò mi nâng chùm lưu đấy bò rồi tê bà lấy bò tê kì tay tại bộ phụt đai bà riêng chăng ấy riêng mình là ao dương thơm mách ở nhà đất tây ban sọc với tập chặt với tập liêng với mình tập biên kê chặt với tập chẹt
đập bay dương wish dương bật na ở cái ban dịch đây sóc xem ta à meta thua nó bị cao bị non máu dương về về đo nơi dịch đây sóc nó để dương sắc xa bị sập hiệu viện đã bị cao lắng chăng mẹ u thì họ thà non thua môi ăn năng ba năng hay miền bịa thà rồi dụ tô và là tô đó miền bịa thà sốc hạt sốt tiệt tám mê theo với sốc hàng sao ở thị kia chật tệ nè miền tây nhà nước tây ao với dịch đại sốc đón nè đợt tới hai đồng mấy ban đón đâu dịch đại sốc nọ sốc hạt sốt tiệt tả mê theo với sốc hàng sao ở thị kia chật tệ sốc hạt sạch so sờ kho so dừng so tới sốc hạt sạch hay tiệt tả nó nè ao với tua sờ to sờ mê thiêu quý mua sở ấy thô sở á vô sở ấy mà hãy đọc lý sậu khăn mình mà mắt sạc lý sổ khá sát lý tia ta đọc lý mê thiêu quý mê thiêu quý nâng tự dưng vô mà bảo mê thiêu quý giờ ngay bên là mê thiêu quý không có lấy nếp ra thân nhạc miên bảo nha sổ khá sát tia ta mê thiêu quý hãy đọc lia sọ khang so sọ kho rong sọ khang hãy đọc lia sao hãy đọc lia tiếp ạ thị kia chật tệ ạ thị kia chật tệ đang o thô sọ rẽ cô cho chừng cho to sọ rẽ đang này sọ khang sọ tê ta mê theo vít sọ khang sao ạ thị kia chật tệ nệ miên pra nhá tài áo ấy sẽ đầy sọc tê ta đang áo ấy sẽ khá sạ nâng cứ nợ sẽ đầy sọc nâng đau nhẹ đầu tê thì là bịa bật thai máu sáu sụt kháng sáu à thì kia chật tệ sáu nó cứ thập bộ cô nô anh bộ cô này ao cái nữa tay anh chô đo dịch đầy sọc đo dịch đầy sọc không nên ta chất nó về từ chết chất nó về ngọt chất nó về ọt miên pia chất nó ọt miên cùng nôm cung cua này thế nhé với phần lật sọc đôi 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 chất trong ai cái sọc ấy nè chất ai ở thay cái ấy nè chất cất ở tại ở cái ban sọc miên tôi cất đau cả hai chỉ muốn là nào kì thế nhé đang này được chưa nè xong bây tập bịa bèm vào mà kêu tha nè ao dịch đây sọc đau nè ở tiết là mình cho đau dịch đây sọc nắng tại dương ọt vô thà tu sọc để bỏ ăn sẩm đáy nắng xây kế dương chưa tập bộ pan phơi lọ chụp cuồn chưa chụp cuồn cho thẳng lưu tập bỏ ăn sẩm đáy ta phơi dịch đây sọc rồi mình ban dịch đây sọc đau sọc phơi phơi cuồn nói kế kể ao to đời mật hẹ không smart thong nâng kê kì bao pra ấy anh chơi anh chơi chẳng hết nè dương từ cực bị phò luôn là toàn cả phần thiết bất à sẽ cái đây sốc đây về cả là nó cứ toàn phê về lia đây dương cực nẹ đợt tây nâng ạ nó cứ phải giáo nẹ đợt tây nâng ảnh chẳng chồng pra của pra ta xu ấy nhầm chơi ô mê nè ôi mê nè à chơi mê krot nâng hai lục rụt nâng ai rương nâng ảnh khẳng môn mình nè hay bàn to từ tiết nè từ đá nâng nông phần nô từ đá nhóm miền mật tràn học viện nâng đầu pê đài miền kê nè dây mình trâu chất luôn ai gọt học viện nè mò dùng lục rú chư bình dối đại an lục rú nè mình đang thật gọt dối viện nâng miền đây tham ấy được ọt rồi có gọt dối dịch ở đây đá thả bật thân nào trong bàn sốc ở trong rùi phật tục ấy nâng là bỏ tập bật na là việc chân chân việc phải là hô chân ấy bây giờ ao cái bàn giường miền chân là bỏ sống mà bây giờ ọt tại bây giờ ao miền này thì giường miền nghe vô là thế đấy lấy cái đó giường sống cái mau bây tao giường việc phải bàn sống cho bây giờ ao ấy miền này giường miền bạn ao tu sĩ ở đây sọc đôi kia chân đài hiệp sọc ngọc lâu chất chân đài chân bàn bỏ ông ao chìm ran tức chất chìm ran mê ta ọt miên tự xông sẽ cái đây sọc pin nè đi miên tự chẩm ran sẽ cái đây sọc ngọc lâu chất chạy đầm lấy đau nẹt đợt tây chẩm ran meta chẩm ran cạ rồi na chẩm ran prung vì hia đầm bay sai là thiệt tự chẹn nó bị chen bị chặt bao nhiêu miên chen bị dơn tới năm cái cắt đau cả hai ớt đi
ស្រីម៉ៅសូមគោរពជំរាបសួរលោកគ្រូពីចម្ងាយផងទៀនបានស្ដាប់លោកគ្រូពេលណាជ្រះថ្លាពេលនោះបណ្ដឹងពេលណាបច្ច័យគ្រប់បានជួបគោរពដឹងគុណលោកគ្រូដោយផ្ទាល់ទេបាទនឹងហើយតែបានទទួលប៉ុណ្ណឹងក៏បានជួបផ្ទាល់មិនផ្ទាល់ហើយឥឡូវឃើញមុខគ្នាទោះបីផ្ទាល់មកក៏នាំគួយមើលមុខគ្នាអញ្ចឹងដែរឡើង ហើយតែមានចិត្តជ្រះថ្លានឹងពធប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំទទួលបានប៉ុណ្ណឹងបានអឺដូចគេថាបោះព្រះអង្គសម្ដែងប្រោកចំពោះនាងដែលជាកូនរបស់អនាថបណ្ឌិតផងថាសបរោះបើទោះជានៅក្នុងទីឆ្ងាយយ៉ាងណាក៏រមែងប្រកបដូចជានៅក្នុងទីចិត្តរីអសបរោះ បើទោះជានៅក្នុងទីចិត្តរមែងមិនប្រកបរៀបដូចជាព្រួយដែលគេបាញ់ក្នុងពេលរាត្រីអញ្ចឹងពេលរាត្រីហ្នឹងយើងបាញ់ព្រួយពេលរាត្រីល្ងិតឈឹងហ្នឹងព្រួយមិនតាន់ផុតពីខ្សែបន្លោះព្រួយហ្នឹងយើងមិនដឹងថាព្រួយទៅណាយ៉ាងណាមិញមនុស្សដែលអត់មាននិស័យនឹងគ្នានោះគៀកល្បងគ្នាហ្នឹងមិនដឹងសុខទុក្ខគ្នាទេហ្នឹងហើយ តែបើមនុស្សមានធាតុត្រូវគ្នាដូចជាសេចក្តីជ្រះថ្លាក្នុងធម៌ត្រូវគ្នាអញ្ចឹងដឹងដល់ណានេះស្រីម៉ៅដឹងដល់ណាបានជ្រះថ្លាបានវិញហ្នឹងហើយអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំធ្លាប់ប្រៀបធៀបរឿងកង្កែបយំអែបក្នុងបឹងឈូកអាផ្កាឈូកលឹងល្អនៅខាងលើហ្នឹងដើរខ្វាត់កន្លងនៅណាដល់ហើមមកក្រេបយកបាន nhé nhưng mà cái trong đặc hơi đường mùi cả thêm từ ở đây mình ông xây mà nè nó còn còn sọp trong dù á sọp ông sàn rồi chứ thằng phơm này rót tầm bốn đồng vọt xây mình khơi cái lãnh sàn priên xây của đôi dưới xu đã tung mơ tung đồ ảm rích căng tung sạc sàn á nhưng đã gần đã trả ơn nhân tư lùm o chung vinh thả mớ lộn nóng đôi lộn dưới xu đôi ảm rích căng mên vọt khám ai cùng bình nà bà bố có đấy sẽ đạp bọn sàn rồi chứ còn khớm thẹp tình tẹt điên đấy đó đôi có tên nơi ảm rích cả năng nhận nhôm nơi ảm rích có thể dựa đi nhôm tư chạy cho ngày sau tôi chụp những dọn đi từ trong bàn chẳng đong pi đong chết được hơn chai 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 vẫn sẽ đạp vẫn vô đài đó là vô tôi sẽ đạp nó sẽ đạp mình thả sẽ đạp ở vô đấy thế còn sẽ đạp một lỗ nó dễ sẽ và cái chết chạy thì sẽ đạp chứ sẽ đạp tôi bắt chia là này còn một sông tô hương là còn lọc mình chạy là lọc em đừng miền biển sân đầy ấy tiệt chẳng mình bật con thật chết nâng thời đây chẳng bàn bệnh xa mà xa mô trả thà dù thầm mắng bà sợ tệ xa mà bà sợ tệ nó nà khơi thốt tập khơi thật thà cuộn nâng đôi bóng bộ ôn sọ nhóm mên tên cứ miền đặt đăng đặc nhóm bà riêng ấy đăng ấy miền đặt đăng đặc nhóm để dây chẳng tầm đau từ rô ấy bất bật con nâng ấy mình mà chập cầm học tịnh tui tê vì tôi là dù à cô cầm nứt bọc nhóm mọ để xem trong bài vô từ na men tên là à bịa rây rong để xem là dây lơ khá bại nữa anh đang mệt gì khi nhóm scroll khi nhóm men tên với tôi là scroll cầm nứt khi nhóm thật nhóm trong bài vô từ na men tên nữa men mà vô mà mắt bị mắt đứng thế men này bên đầu sọc máy khai bay này ai à, chụp kia khai bay trong trong khai bay á cầm bị thi chlon bây giờ tôi mà chat đây chấp đám ngày ti mập hay bầm bấy hay muốn xem sắp xem môi chlon ngày chẳng chặt tục tập đôi phần đằng chụp chung đòi thom mà tiền chlon nó có bởi miền ấy cao bị ca chụp chung đòi thom mà tiền đấy ra tình yêu thì muốn bớt xong tình đây thua dục từ dương son tình yêu xa cái cha thua chỉ ti thom mà bài nè người chụp nè bên nè nè bong bồn nè ai có bay triệt tha
ព្រះបទុមម្ចាស់ដីនឹងជាសម្បត្តិក្នុងសាសនាជាសម្បត្តិយើងទាំងអស់គ្នាមិនផ្ដាច់មុខរបស់ខ្ញុំទេអីមូលហេតុដែលនាំឲ្យកើតជាព្រះបទុមម្ចាស់ដីនឹងដោយសារអញ្ចេះខ្ញុំដើរប្រទេសច្រើនប្រទេសអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាក៏ដើរមិនកាន់ពុទ្ធសាសនាក៏ដើរខ្ញុំទៅគោរពពុទ្ធស្ថាននៅឥណ្ឌាហ្នឹងក៏ពីរបីលើកទៅលង្កានោះពីរលើកភូមាពីរលើកថៃក៏ទៅញឹកទៅចិនហ្នឹងក៏ពីរលើកប៉ុន្តែខ្ញុំឃើញទៅជប៉ុនអីក៏ទៅដែរខ្ញុំចេះតែគិតថាសម្រាប់អ្នកមានលុយមានកាក់អីចេះតែមានលុយជិះយន្តហោះតនេះតនោះអញ្ចឹងណាចង់ទៅគោរពចេតដីនៅឯណាឯណីនៅភូមានៅលង្កានៅអីចឹងចេះទៅបានជុំបងប្អូនខ្មែរយើងដែលច្រើនមិនមានលុយកាក់ឯណាជិះយន្តហោះទៅមើលដល់ស្រុកក្រៅនោះដូចថាទៅស្រុកឥណ្ឌាវាជាកន្លែងហ្នឹងយើងមិនអាចមានអីដោះដូរបានទេតែនៅលង្កាមិនមែនស្រុកព្រះទេនៅភូមិមិនមែនស្រុកព្រះទេហេតុអីបានគេធ្វើកន្លែងគោរពបូជាល្អល្អសម្រាប់ប្រជាជនគេបានហើយរហូតដល់យើងនៅប្រទេសខ្មែរយើងសោះក៏យើងចង់ទៅគោរពដល់នោះដែរថាមកពីគេរៀបចំឲ្យមានអញ្ចឹងអត់ទៅដល់ស្រុកគេខ្ញុំនឹកឃើញស្រុកខ្លួនឯងធ្វើម៉េចក៏វាមាននៅក្នុងស្រុកយើងដែរអានឹងវាជាគំនិតដំបូងដែលខ្ញុំចង់ឲ្យមានហ្នឹងគឺអញ្ចឹងគ្មានជាកន្លែងអាជីវកម្មរស់ស៊ីស្អីទេតែអនុគ្រោះដល់ពុទ្ធបរិស័ទយើងដែលមិនអាចទៅបានហើយក៏វាអាចថាក្រៅពីការដើរលេងកំសាន្តអីបំពេញតែចំណង់កំពេញតែកលេសក្នុងចិត្តនឹងយើងអាចមានទីសក្ការៈដែលបូជាចំពោះពុទ្ធចូលទៅយើងបានថតរូបផងយើងបានថ្វាយបង្គំផងវាកញ្ញាំងចិត្តឲ្យជ្រះថ្លាបានខ្លះអញ្ចឹងណាអានឹងជាវត្ថុបំណងពីដំបូងហើយម្យ៉ាងទៀតបើសិនជានៅក្នុងប្រទេសយើងមានកន្លែងដូចច្រើនមានកន្លែងគោរពបូជាស្អាតស្អាតក៏វាអាចជាកន្លែងដែលពុទ្ធសាសនិកពីបរទេសមកថ្ងៃក្រោយក៏គេចង់មកមើលដែរចង់មកគោរពដែរហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានតាមព្រះអង្គគ្រូចារិកាលោកថាមានបរទេសអីជាមកហែហែទៅឃើញគេចូលមកមើលដែរអញ្ចឹងយើងមានរបស់ឲ្យគេមើលតែនេះបានយើងធ្វើអញ្ចឹងហើយនៅពេលដែលកសាងហើយហ្នឹងប្រកាសជាសាធារណៈថាសម្រាប់បងប្អូនខ្មែរយើងទាំងអស់ដែលពើដំណើរចេញចូលតាមផ្លូវជាតិលេខ5ហ្នឹងក៏អាចឈៀងមកថ្វាយបង្គំអីឬក៏បងអោនចិត្តពីចម្ងាយថ្វាយបង្គំដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាបានត្រូវទុកជាសម្បត្តិសាសនាទៅទោះជាពីមុនជ្រះថ្លាក្រោយមកវាទៅតោះចិត្តជាមួយខ្ញុំអីខ្លះជាជីវិតឯកជនខ្ញុំខ្លះក៏ដោយប៉ុន្តែសម្បត្តិនោះជាសម្បត្តិសាសនាសម្គាល់ទុកសម្រាប់ពុទ្ធសាសនាសម្រាប់ពុទ្ធសាសនិកទូទៅអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយកុំអនុញ្ញាតឲ្យការខឹងខ្ញុំហ្នឹងវាបាត់បង់បុណ្យរបស់ខ្លួនឯងអញ្ចឹងហើយប្រូក្រាមនឹងចេញឆាប់ឆាប់តែថ្ងៃកំណត់ហ្នឹងច្បាស់ហើយគឺថ្ងៃ28 29 30 31ចុងក្រោយនៅខែ3ហ្នឹងសម្រាប់ព្រះបទុមម្ចាស់ដីបាទសំណួរជាបន្ត SK SK ធារ័តជំរាបសួរលោកគ្រូសូមអធិស្ឋានលោកគ្រូ
ខ្ញុំមានសំណួរចង់សួរលោកគ្រូតើការប្រគេនចង្ហាន់ទៅព្រះសង្ឃយើងត្រូវលើកផុតពីតុកឬទេមានមិត្តព្រះធម៌គាត់ប្រាប់ថាត្រូវលើកឲ្យផុតតុកហើយបើសិនជាអង្គ50គីឡូអីលើកមិនរួចលោកគ្រូសូមលោកគ្រូជួយពន្យល់ដោយអនុគ្រោះនិយាយទៅបើនិយាយពីក្បួនប្រកេនគឺប្រកបដោយអង្គ5ហ្នឹងហើយទី1គឺរបស់ហ្នឹងมันធ្ងន់ពេកល្មមបរោះមានកម្លាំងជាមធ្យមហៅថាបរោះមានកម្លាំងកណ្ដាលហ្នឹងលើករួចដោយมันប្រឹងពេកណាទី2គឺត្រូវនៅក្នុងរង្វង់ហត្ថបាសឧទាហរណ៍ថាលោកក៏គង់ហើយយើងក៏អង្គុយយើងវាស់ពីកែងជើងយើងទៅយើងអង្គុយបត់ទៅក្រោយចេះពីហាត់មួយចំអាមទៅដល់អវយវៈខាងមុខរបស់លោកហ្នឹងហើយប៉ុន្តែវាស់ពីតណាទៅគឺវាស់ស្រួលបំផុតនឹងវាស់ពីក្បាលយើងទៅបងអោនទៅឬក៏យើងអង្គុយរៀងឆ្ងាយបន្តិចក៏ដោយប៉ុន្តែក្បាលយើងបងអោនទៅនៅក្នុងរង្វង់ហ្នឹងពីលោកមកដល់ក្បាលយើងផែជាជាមហាត់មកចាអាមអីប៉ុណ្ណឹងហ្នឹងហើយហើយរបស់នោះមិនបាននិយាយថាត្រូវលើកឲ្យផុតទេនៅរបស់ហ្នឹងកុំឲ្យជារបស់ធ្ងន់ពេកដែលមនុស្សមានកម្លាំងជាកណ្ដាលលើករួចឧទាហរណ៍ថាមថាប៉ណ្ណឹងបងអែមថាប៉ណ្ណឹងមកកូនក្មេងប្រកេនលោកគាត់លើកឲ្យរួចឯងកូនក្មេងទូចអាយុ4 5ឆ្នាំហ្នឹងអញ្ចឹងក្មេងហ្នឹងគ្រាន់តែលើកបង្ហើបមកខាងបន្តិចហើយលោកក៏ទទួលទៅបានបាច់លើកផុតរហូតដល់ឆ្មាបោរួចអីមែនទេបាទអញ្ចឹងនឹងក្រណាត់បង្ហើបឲ្យវាឃ្លាតចាក់ដើមបន្តិចទៅมันចាំបាច់ទល់ទៅលើផុតទេហើយតែខ្ញុំឃើញគឺប្រកេនຕົកធំធំឲ្យបង្ហើបຕົកបន្តិចហ្នឹងប្រកេនដូចអត់ប្រកេនទេពីព្រោះវាធំពេកបើយើងទៅលើកຕົកទាំងមូលម្នាក់ឯងលើករួចអញ្ចឹងបើរបស់ហ្នឹងវាធំពេកអញ្ចឹងបរោះជាកណ្ដាលលើកម្នាក់ឯងតេះតតាស់ធ្ងន់ពេកអញ្ចឹងប្រកេនដូចអត់ប្រកេនមានន័យថារបស់ហ្នឹងធ្ងន់ពេកហើយជួនកាលឆ្ងាយពេកនោះនៅមកខាងនោះឯណោះ1ម៉ែត្រអឺប្រកេនដូចអត់ប្រកេនព្រោះវាខុសហត្ថបាសគឺការបងអោនមកហ្នឹងឯងដូច្នេះនៅក្នុងការប្រកេនហ្នឹងក៏យើងឃើញថាព្រះអង្គឲ្យទទួលប្រមមបានជានៅក្នុងរបស់ដែលបរោះជាកណ្ដាលបលកម្លាំងជាកណ្ដាលលើករួចហ្នឹងគឺថាទី1ងាយក្នុងការលើកប្រកេនទី2មិនប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីជាការលមោបលោបលន់ក្នុងការទទួលរបស់ភិក្ខុសង្ឃហើយដូចជារបស់ដែលធ្ងន់ធ្ងន់មិនមែនថាយើងមិនអាចមានកិច្ចទេឧទាហរណ៍ថារបស់នឹងវាធ្ងន់ពេកអង្គវាមិនត្រូវប្រគេនភិក្ខុផងហើយលោថ្ងៃរសៀលអីក៏រឹតតែមិនត្រូវប្រគេនទីដែរជួលជារបស់ក្នុងកាលអញ្ចឹងបើទីនោះមានសាមណេរសាមណេរលោកទទួលបានហើយមិនបាច់លើកប្រគេននេះមួយសាមណេរគ្រាន់តែប្រាប់ថាលោកម្ចាស់កណាមានអង្គមកតោនចេះក៏បានណានេះទុកនៅតែនេះសូមលោកម្ចាស់ជួយចាត់ចែងក្នុងកិច្ចការងារប្រសងផងវណ្ណាហ្នឹងគឺជាមួយសាមណេលោកទទួលបានគឺសាមណេមិនមានកិច្ចប្រគេនទេរបស់អត់ប្រគេនក៏លោកឆាន់បានដែរសាមណេសិក្ខាបទដែលចាំបាច់ត្រូវទៅប្រគេនបើមិនប្រគេនឆាន់ទៅត្រូវអាបត្តិហ្នឹងមានតែភិក្ខុទេសាមណេអត់ទេកុំឲ្យទៅលួចគេសាមណេរឿងម្ហូបអាហារហ្នឹងសាមណេដូចកុហកយើងចឹងដូចកុហកយើងចឹងឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ប្រគេនអីដល់លោកម្ចាស់សាមណេ
ở đây họ ta ở chụp lốp đặt nông mục cột lốp tê tu sạp đẹp lốp lùng chả cả na tục trên mà đông nông mục nông muốn chăn lốp chăn bàn ôi ta kê ôi xăm nế xuống chẳng chẳng là bỏ ná để dân mơ tới dân mình ai bà kênh vì khó bán dân tục đặt chỉ mùi xa mà nế lục chặt chạy bàn chẳng á mình tên tới sầm mây bị đau nâng mình miên chìa miền về dưa về chạy đa tam là hô đây thế cứ xa mà đấy nè nè chặt chay chuyển luôn thì về dưa và trẻ con nó có ai chặt chay tam p tam về lia chân tư có miền mà men ót thế nè về dưa và trẻ con chỉ có hoa phần là nè để tam mà ra trên đây trẻ cá nó cứ xa mà đây cứ trẻ côn bỏ xa mà nạn nè anh chàng hay ba mình miền xa mà này tới có dân hai Aram bị cạm chuồn rồi có dân hai thả cha cả nè cam ca ấy chẳng tới chật dân ở tư chìm pua thì khó xa mà này không bọt đấy bên là bọt nữa vì khó ca miền tây nghiệt miền say say chẳng vì mình cua bạc kèn thế là bọt chay group là bọt chay từng óm mình trâu bạc kèn bị khó thế nè ngày vì này đang bận dây tôi về tràn rương là lấy bạc của bớt cái này nâng bạc bớt nó cứ cái lại dương thế vì này miền bãi đây còn bay là bò ọt và kén và nó tục nông cột lâu mà bò thì họ thả là bò mẹ chan đang miền lại chờ play ấy chân tấu để chan trong việc ca là mình bán nâng tu lâu ọt chan ngày nâng cái đó ủa bây lâu ấp chán bên tục nông cột lột sẵn sai làm phớt bên lột chán trở bạt mùi xây điện từ hà ta chán xăm để thị sạc hạ bọt từ sạc hạ bọt đến xóm tục ở nâng nhé mê rương chẳng chẳng hãy bàn chỉ trời xa mà nây vô tự tục đạ rư có miền ở ra mì cạ chuôn rư có xong miền khleng thầm mẹp đạ xên chẳng á nâng ghê tới với miền tràn ai bấm chạy tràn đấy bom phun dương trong bậc kênh ai bậc sáng cứ roi là bao chay chỉ tray nghe chỉ ta chỉ ai là chỉ là bao chay từng á là bao để trâu chấm ấn vì lên cho là bao để kê hộp mình ba chấm ấn là nâng xây tiền mình là bao để trâu chấm ấn tai về nấu chay mình cọp bay bậc kênh bị họ tê nâng bậc trong cất tam mình này trâu ôi sao mà đây chỉ nhẹ chặt chay rồi co à ra mình cả chuôn chỉ nhẹ chặt chay tục chấm ăn một cái lâu vậy à oh vì họ nâng chấm ăn là bỏ ăn ban được thiệt chỉ vì họ nâng nên dùng giấy tam mình đây đấy bạn này thiệt bật dạng này dạng nâng tới tam được ban tam cả lại đó bạn cần tha vì họ mình ai chấm ăn là bỏ chăn luôn ai bàn tiệt đảm bài gồm ban ngao bột gồm ban gì gì lúc chấm ăn nó ban vì họ tại sao mà đấy vừa bàn chúng mình xa mà đấy miền tu này tiêm bầm ra bị khọt nè nè khạc khạc chân chắc thì lô dương chơi tầm miền sẽ thiệt tới bên này dương vô bậc kênh tới về sau trời đại Miss Chinnery chấm điểm số lục rùi bị chấm ngày đòi cửa rốt nhưng miền sầm nổ đội hàng cào lô phép mua lịch chất đã cắt prom chìm môi nâng sau mà nó sẽ về tận lý miền lại cần nặng đôi khnien nâng mà hạt sau lịch chất nè ta cua sầm col giang đội mặt đất lục rùi đôi khnien tại cả lại sau mà nó tại lại cần nặng để học khnien nó cứ mà hạt của sau mình miền thực thể miền nè thế mà hai của sao mình miền lệ cần nè chọc sắt nâng à rầm thế tại lấy lô phép từ tu chìa và cọp đòi sao mà nó từ từ chìm mùi lơ đòi sao mà nó cái đấy rồi có việc hà cái đấy cứ sắt tay chọc chìm phép nâng à rầm đây chọc sắt nâng à rầm nó à ra mình nè cái hành nè lẽ cả nào
miền cả căn dược nơi ở rộng trên lệ nét hay áp thị sang kẻ rẽ sáu cứ sát bè mình đạch vì ở rộng thì mình miền lệ cả nét lẻ thì lấy hai cơ sáu cứ tùy bị nắng cứ miền lệ cả nét sở lá mình sát mình chọn nước nông ở rộng thì hay bập rực tư nước nông vật thọ đọc miền tiền miền sầu miền bây giờ phải chạy chạy đào những sắc xa tam năng mới chạy tiền ấy năng miền ba nấy bàn tay từ chìa đi đi năng từ mình xa lấy năng co mình ban ca sạp soi ở rộm ấy chạy tì bật nà đáy đôi chìa mình sập lập mình lùi mình bật rật khóc nông ca mình để dây cơ hội chạy đào chui bấm ra khnạc này chui tục rẻ nẹt đất tì ấy nữa mình men chỉ ca thôi chìm buộc luôn ấy thế thôi chìm buộc nẹt đất tì nó xót và bàn tay và chân nâng sờ ba gì gì cứ đi đi nâng nẹt đất tì nâng bàn dịch đầy sọc nhưng dân sắc xa sang kê vì nứt bịa muối muối hay vì lẽ cần nẹt rồi bỏ chia thật sắc lại xem về giọt tiền lộp hẹ mô lý chật nâng viên mình mên mên thầy lộp hẹ chê thật sắc ấy mối vì miên tật thẻ phong vì miên miên nè phong vì miên ở hai đi cả miên là nào tập bạc tra ơn được nông năng tiệt đại nghề nâng hồi sầm cỏ bán và cả nà dương sắc xa đôi lợt bọn bọn to từ tiết ta mẹ kể chật cạt láng trừ ở sài hai vậy là ưu tiêu hoa bất sân và bàn sân xong và chạy bì ở tây tạ một hơi ta tầm rưu trư tệ hoi bàn chua bà sà mà sàm phút tiết tơ ai sàm ra chứ rưu dàng nà bạc trư ấy bà ổ bạc đi xay rụng mùi xay nó cạp máu bần tay mình miên cả trạc đăng lạng này bà sà mà sàm phút rưu thà mình miên nẹ sàm đá anh thua rồi bà bà sà mà sàm phút tế bà na tha dường được có thật sạch lục dường nâng mình ai miền từ bàn nhà chạc hộ cục quan đầm bây khơn cho bà nó sẽ chạy thua nâng bàn tế nếu cứ chỉ cun mình ai cắt lại bàn rồi bỏ xa mà xa mút đài ariya bộ cô tàng lái lục mình ai vô cun ở vây màu priếp tâm bàn bộ cô đài sân xóm ba rầm bây đầm bây bạn khơi cho bạn nơi sẽ trả thô đời khuôn ấy. Tại mình ở sài bà rà to khô sạc. Mình ở sài ca nơi dây bình dụng bạp vì bà sà mà sàm phút rưu cầu sàm vẹn bà sà mà sàm phút. Và miên bầm non đầm bay bạn trả đăng nơi sẽ trả thô đời khuôn ấy. Mình ở sài nâng ca bằng hạ bằng hai vì bà phút rưu sàm vẹn bà sà mà sàm phút nâng chẳng hào ra dân xong ba rồi mấy bì ở xong khai mà sáng cặp. Đấy, bàn trăm tay chỉ bệnh và chê cực bụt. Ách miền nhiên cực quân đầm bấy khơn chứ ba nơi sẽ trả thố trên trả tục được luôn ai. Bệnh, ạ kia xa vẻ nâng. Công thả lấy bệnh, ở đây là một cô thò mặt đa. Xong bây bệnh ạ kia xa vẻ, đôi chìa bệnh xa rầy bốt nâng bệnh mô cử liền nâng. Có trở ạ xa bệnh xa mà xa bụt ai. Mình mên ả sài bệnh bệnh chế cơ bụt đề. Ả sài bệnh xa mà xa mà bụt bạc bằng hai nơi sẽ trả thố. Ở tôi chỉ nơi không bỏ vọt rương dân khơi thà bệnh xa rầy bụt tại là mình chung một thà tài sản nâng cả đời tôi chụp bệnh xa chị bàn bồn nơi bệnh kia tha dê thầm mê hệ tộc bạc bảo vệ chế đàm nâng. Vì vậy thầm mình bàn sạch đạp tốt vì bệnh xa mà xa mà phút phần tay biển nó lục chết vì xâm nạ bệnh xa mà xa mà phút nơi tay chỉ biết rồi bọc bệnh phút tự đài nơi tay chỉ mê riêng để bác bằng hành để bệnh xa mà xa mà phút tự đài để lục xâm rạch sao ta bắt đến mẹ nông ca để sạch đạp nơi bệnh kia tha cần là kia tha rồi bọc bệnh xa chị nâng chứng đôi chìa bệnh xa rầy bột bệnh mô cử liền nâng lục miên ba rầm mây hình xóm á bàn mùi ở xong khay mà sàn cặp
Nhưng mà lúc chọn khơi sẽ chạy thô được luôn ấy lúc đầu thai mùi ở xong khai cảm tiền. Tại vì dù vần à. Ai bởi chọn ôi khơi sẽ chạy thô đời luôn ấy trong niềm chi bởi phút thì đầu thai bay ở xong khai tiền. Nhưng mùi ở xong khai, mùi ở xong khai nâng cứ rọp mình ọt thế. Chẳng hai bàn chìa lúc mình miên ở vây. Đấy, chỉ ca thai nhầm nó cũng đòi chìa chìa đó bởi phút. Cray lên chiến quân của Phật năng tiệt đề. Vừa xong thà, tiệt thà nặt thì mê xạ ra năng à nhăng. Rư thà giang kênh cho ra tà năng lô kê với chế tệ vì vị thêm bộ thà ra tà năng Phật thật xa mang nặt thể. Ra tà năng là mùi khăn lô mên tràn bạp tràn giang ra tà năng tăng lúc mà đôi bộ Phật ra tà năng mình mến năng cứ thà nẹ để cô sẽ bạc nông chất. Phật chưa mình miền men nó cứ miền tập ra rì bộ côn. Phật chôn dương nâng lập lô, lập lê, mà đoàn tư, chỉ trẻ la, mà đoàn tư rì na hình này. Ngay còn ngồi bình nâng chẳng á. Nè, đại bộ bịa giang kênh cho ra tà năng lô kê, bởi đây đăng cho bác các miền ra tà nại na. Rai lên chiêm bộ tà ra tà nại nó biển đi. Cơ tại sao ta lang bàn bàn để dây tới mà rối phe rối việc từ tạm tiện năng mỏ thật chân dương nó ngây ngam từng này này thế bàn là sâu thế từng nẹt sâu từng nẹt đạp năng miền từ ai cập hiệp tạm tiện đại khuôn ai sâu rồi có khuôn ai bàn lư rò cả sổn muốn năng thế mình này của dân nơi tệ phân, nơi tệ chưa lơ rộp bọc xê, nơi tệ phân bẹt, à sài sừng khâm liệp chây bi rộp bọc này, bi rộp bọc nô. Vì mình bàn smọ, nâng của Phật Rà Tà Nạ, đôi bẹt bồ nâng tệ tụ chì sốt mà bọn chọp tiệt. Và nơi tệ mình chỉ đẹp đò rà ăn bẹt đâu, đôi chì bẹt hà rì dẹp. Chẳng sở rộp ở vĩnh, rõ xa vẹn, cứ trở tại bàn sẽ đạp tịa rộ bọc rộ phút tự ai nhàng mẹ phò lại cả làng bàn. Chẳng á, miền tại bộ côn phí phụ bần nó, đài là ai xâm rạch mẹ phò đòi mình chạm bạch sẽ đạp cứ bệ xa mà xàm phút, hỏi nâng, chế cực phút, nhiên rộ bọ lộ nâng tinh linh là ó nâng bấy khơi cho bạc nâng sự chạy thô được luôn ai, rao phí nô cứ khuyên đi. Bạn ta tiết anh ni xá chùm riêp xua lục cử nên khi nhóm miên chùm ngó lên nâng xùm núa trong xua ông bì chất khăn ông bệ áp bì thòm. Đói nên khi nhóm tớp tệ riêng bàn chè tịch túi tam ca dôl rồi bọc nhóm cứ thả chất khớnh trăm tài khớnh cứ mình đăng tha chìa rụp ở vầy tế cứ khớnh trăm tài bộ nâng rụp riêng bồn nọc. Hái chất khớnh nó co rồi lột bạc tờ. Chất đại khớnh nó hào tha kệ rì giá mà nổ thiệt. Việc cạt hai co rồi lột tứ chia và cháy ôi chất cõi đái chia mà nấu bình nhiên là thiết thưa cách rứ vì này chay tha chia rụp ca mùi tôm ca cổ lạp đòi bình nhật ta ca vô bạp nít trở tại tế lục rụp bà khó xung lục rụp mẹ ta chui bình dụ chia lùm nôm đại ôi vô tích tích hỏi nâng ngày vận tài chất đại thơ tu sân cách để khơi văn nạ rụp toal để chia rupa rom tại mà đòn nó cứ chạm khẩu với nhiên chẳng á đi em nó thiệt nâng vì riêu rốt ở rom nâng men đăng ở rom nâng đai tay mình men chỉ lẽ cả nạ mơ lệ còn tài riêu chẳng bàn nông đôi chuyện đầy cá lục bồn dô tha rồi biệp khởi nâng trẻ ưu tiêu hoa tha bỏ rom mà nét để cọm đàm xoái hay miền xoái tùm nâng mũi chú màu bộ máu có nhẹ anh ấy còn tì hó nữa
Đó chân tới có vô đây bà mục trình mà nó được đặt bộ vẹn chẳng á này ấy toàn bà này tới có vô đây có rìu rìu chẳng nó chập chập bà rìu rìu lỗ hốt đọc bà hết cả bà này à cái nào bà này nó cứ đôi chạc khẩu bị nghiền bà nạp bà xoay nó có mà nó thiệt đại rìu nâng anh có tổ rìu bà xoay nâng anh tới một bàn khơi tới tại bằng áo từ đó xoay nâng đai tổ bà xoay nâng đai tại được bậc này khởi nó cứ chặt khẩu bình nhiên vì pro à và chẳng nạn nó cứ còn là cái rêu rô à rõm nâng rêu rô rụp nâng rụp à rõm nâng rêu rô cả văn à rụp nâng tôi ta khởi cứ à chặt khẩu bình nhiên để tôi tu sân nạ kịch tu sân nạ kịch hãy chặt cõi cõi tiệt vì thầy cõi cõi tiệt tự đăng riêng râu sân than nó khăn ông sở mô hạ kệ hẳn vì thầy nè mẹ kệ anh vị thầy nâng ạt hạ kệ anh vị thầy cào cào tiện hay cái lại riêng pi à cả đăng nước khiêm tập tập riêng chọc mày mày nâng mình toàn chọc sọc cơ bếp bên tay rồi ngày sau nâng á mày riêng rồi ngày sau nâng chứ mua và cần là cả sang cả hạ video tìm bùng bay tìm buồn tìm đọc tìm đọc mua vậy nâng tìm dây đường nâng này à châu tổ mơ bằng thèm nghĩ chia sẻ nhà lọ hái mình đấy thà anh đi xa mở cổ phòng tại bàn chiên chô mà không lâu này cả sạc xa hài nhưng có xôm trời o rì rì nâng à nâu bê để riêng vô tư bàn đăng thà bộ thô nâng miên đầm lại dạng nà chẳng á rì ai khá nhóm nẹ phần riêng nâng tăng bì khá nhóm nâu chị bạp bà chuyện mò mà lẹ nâng có khi mà bạn vô mê riêng nâng tư chào lại nà đang hiểm nơi tài họ tục chung xe mẹp bởi kênh chung sạc sàn chân hay nâng thơ thamay tiết xâm rạp bị chia bột bò đi sạch đang bị khó xa mà đây phòng đáy để mê bóng đón sạc xa nâng khi mà có miền lộ đồ ấy tế cứ nâng thơ à vay để bởi riêng hỏi nâng cứ nâng thơ ở hỏi rồi nâng bỏ sập hơ bần to tiết chạy chỉ thăm một tiền tờ đáy nâng ấy ai riêng hay luôn nơi chỉ mui bật thôi tới ri ai chỉ vật khi được khi chấm riệp chân khi nhom ru tam bài khi nhom cứ chỉ rương to luôn bọc khi nhom xe tại mía kia bật thôi lõ nơi tại lõ thì bật thôi nên bật thôi mày bật thôi bọc khi nhom thế bật thôi cứ bệ sa ma sam put chỉ nè sầm đai máu khi nhom còn để nằm xa khi nhom còn để prap cử lư nên ai thân nhẹ từng lại riêng hỏi nâng ai ạ nó vọt tức bàn bà sao chiêng khi nhóm có bàn mình chỉ tỏ khẩu ấy đấy cho mình chẳng này rừng nâng ấy bàn lỗ chiêng khi nhóm bàn bà sao chiêng khi nhóm vô cho ra chiêng khi nhóm bạn để bàn lỗ chiêng khi nhóm nhóm căn đồ sở bài chật chẳng á ấy khi nhóm nâng khi ấy lỡ nâng tê và thuật chôn nhóm bạp tăng bị đau màu khi nhóm chia và thuật chôn xả manh thò mặt đa miên kỳ lệ thò mặt đa nhóm mình men chia rầy bộ cô lệ nhóm bạp tăng vì khi nhóm nô lộp rươi rươi màu mẹ để cho nên mình chậm lại vậy thì ơi nhóm có riêng bật đá và riêng bật đá ăn vặt bật đá sự mẹp chỉ vật nhóm đôi khi chẳng đài dân tầng ọc nế cứ nơi không mà hà xa cô tầng ọc nế thì bọn ta tôi tiết cơm hên u bở lúc rưu này dây ca bị môn thà sắc hái công này dây thô bật đá lột dột thô rột xì càng nốt lục ru này dây chẳng đọc về nên lục ru sắc này dây thổ hỏi LDP dục về ra hà ta lục ru sài bẹp ná rư lục ru này dây chẳng miền này xế thiết bất nhầm dây miền này xế mền nhầm mình sâu còm trô cả nốt nhầm này dây nơi chìa bà bà chết nhầm ở sâu còm trô có hò tôi sầm đánh thô miền bà xong sầm đánh chì mùi đáy đưa dì riệp riệp kre kapu chiêng bà xong ấy chẳng á ná đạp đoàn tiết nhé nhầm nơi dây chân mền nè bởi trăm tâm mà xong tình đi xa cái cha bà riêng nhầm dây đó biến nó nhầm dây đó trăm bà riêng cổ nhầm có hò mà cần nổ bà riêng bột xa xa bà riêng sẽ không xa la được nhầm riêng nơi xa ra mà đất nhầm còn tha cầm bị thi đềm miên bà xong chẳng hạn hay dân chưa có hò chỉ hay nạp hết nâng từng quay khu chiêng bà xong vì ọt cổ rụp bà xong vấn tay bà không tin nó mình miên và xong thế ca của rốt và thố và tôi chỉ kê ai a sẵn nạc buồn tích có ở đây đẹp tại tại vậy được xong này dây bê nốt
sầm rạp cam vị thi để miền bờ sông đại hơi coi phù chiêm bờ sông chẳng nè đầm mơ tới việc đôi ọt ọt cổ rụp bờ sông tập anh nè khi em dậy tập anh nè tầm bay ơi có ho nè sầm đại thô tàng lai nưng miền cang cổ rụp bờ sông đại bờ sông chỉ nè sầm đại thô đại nó chẳng nè cổm an đặc luôn ai nè là bay cổm an đặc luôn ai cứ cổ rụp trào nè tớ đau coi sầm đại thô môi bờ sông đặt cả đá tiệt đã cả đà lấy và sống nồng nồng đáy lúc tây sna đáy với tôi dừng quỳ à sẩn nạ nó có bềm sâu và xa à sẩn nạ thống rồi mẹ có họ từ vinh tiện nó khiêm miên plin nhưng lâu chăm là hay khiêm có tăng chật chẳng đấy khiêm để khiêm sắc nó khiêm ọt lang kê tê thế khiêm miên lang kê tê nè ọt tê nồng cam bị thị bon thông thông ấy từ tây sna và đào lộ khiêm tao thì tại vì thầm là chung khnia chỉ lệ cận nạc cừu xa chung khnia son tận nia thua thầm mà đã nó chung thua thầm mà đã và riêng thầm mà đã chung dây tăng vì khi ông nô lột đà nằng miền ấy mình cổ rục của nô nơi tì nà miền bà sống nhưng thầm ơi bà sống chỉ thầm mà ơi lột cùng của chân tử vừa lột trâu ca chùm núi và nâng dân chui dây lột bàn à nâng vì chỉ bài này ca cổ rục thật vấn nâng tì được chung lực mau quy khẳng đào mình chắc bất nhà kia ra bật thọ đáp dân phước ban tầng o oh, này ngày tiền bật sóng tiền của họ tận đại dân mơ ở các mơ bậc cùn tập tiền nâng miên bật sóng đá dân từng coi phù chiêng lâu với ở tận đâu nâng thêm tha đáp anh này ngày hai dân chưa có họ vẫn á dân miên là bo miên ai rồi ship sen đó công tư du à chip đào tesla tam rồng ở cái bồ chi thua nâng bên trong miên là lâu nhưng miên tận đào tesla tam rồng ở cái bồ chi không miên à ok nhưng vừa riêng riêng free nè nhom dây thô nhom dây free nè khi miền miền thứ tôi làm create ở cái số pro mới bố chia thô nhom mày nè ở thế nhom thơ năng thế anh năng ở tam bộ pay đây xem mẹ bộ song mà vậy năng nhom nơi là xa địa bọc nhom ta đại chẳng bàn cả na group ông bạch pay để thắc nhom cái này mình tôi ta đam create để miền bị thị bon miền khề tê bù chi và thô ấy ấy nó muốn bớt xong từ ấy tê ấy riêng cái tê điêu nhom nhom mình từ thái tới trong tê ấy tê riêng tê nhom nó về miền tôi là nhom sặc chứ mà cái tê nhom đang bị nâu lột mày vì anh mình chỉ mới chơi riêng chấm lái chứ còn tham mà chỉ vượt đi tập lịch nhầm bàn đây mà chỉ vẫn đang nhầm đang tập lịch nhầm một bàn đây một đòn cứ nhầm cứ nâu ta trâu nâu nông khuộc ba cọt là hồ chân đây một đòn biên vai ra na scan ôi chinh bị cọt bàn để rồi ấy rồi nhầm ở toàn sập nhầm nâu tay này dây và sân dịch nhầm sập bát rồi có nhầm lại này dây ấy tức là năng phải lô ở miền và thiên bọt anh dây bị nhầm tiệt vấn đề đó ra nè nhầm nâu tại miền và thiên bọt này dây chẳng xa thiên là nè nâu tại này dây bị nhầm thầm đá cái men tờ rương LDP thì men LDP của anh dây bán sẽ lãnh quốc tỏ thầm đá và hai bẻ nó kinh dây nhầm bàn rôm trường và ông mùi vọng ấy thế sẽ bài chất chơi môn to tiệt ở đây để để bị nhầm tha sạch tới cùng rô si thôi nó không lấy năng nông này tha ở trong tờ rô là bo ấy hay màu trong đào tê sna tam rong ơi kê bô chia và thô đúng không á rùm chân á nhầm trong ban đây chân